Уый хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Равдыст йӕ рӕстӕгыл афон дӕр ӕрхӕццӕ ис ӕмӕ Ӕмӕ къуырийы мгъуыдмӕ цы хабӕрттӕ рцыд, уыдоны хатдзӕгтӕ радзурдзыстӕм мах Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аидӕ. Стӕм цӕттӕ дыууын стӕм бон хъӕздыг у алы цаутӕй. Зӕгъӕм, дыууын стӕм январы бӕрӕг кӕнынц адӕймагӕн йӕхиимӕ баст кӕнӕ та персоналон ӕрмӕджытӕ хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон бон. Ныффидар ӕй кодтой 2007 азы, алчидӕр ӕй ӕмбары, ныртӕккӕйы рӕстӕг хи бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ хорз зонын кӕй хъӕуы, уый. Уыдон та сӕрмагондӕй баст сты ног технологитимӕ, ома цас фылдӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр зонгӕ уат нырыккон информацион домӕнтимӕ, уыйас уӕхицӕн хуыздӕр. Зӕгъӕм, интернеты фӕрцы уӕлӕфтуанӕй куы спайда кӕнӕм, уӕд нӕ нӕ зондджын телефон афӕрсы. Разы стӕм аразджытӕн сӕ персоналон ӕрмӕджытӕ раттынмӕ ӕви нӕ, уымӕй. Хатгай йыл адӕймаг нӕ ахъуыды кӕны, афтӕмӕй сразы вӕййы. Ӕмӕ уӕд йӕхи уӕхи хъахъхъӕнут уӕвгӕ скъолаты уӕлдӕр кӕнӕ астӕуккаг ахуырадон бӕстыхӕйтты ӕмӕ нӕ куысты бынӕтты дӕр пайда кӕнынц уыцы ӕрмӕджытӕй. Уым сын тас ницӕмӕй у, стӕй сӕ фылдӕр гӕххӕттытыл фыст дӕр сты. Ныртӕккӕ та цӕстфӕлдахджытӕн сӕ бон у кӕйфӕнды персоналон ӕрмӕджытӕ дӕр адавын. Иу ныхасӕй къӕрцхъус ут, уӕхи хъахъхъӕнут, стӕй уӕхи сайын ма уадзут. Аидӕ, кӕд сын бантысид, ныр та нӕ сӕйраг темӕтӕм рахизӕм, аизӕр ныхас кӕндзыстӕм ахуырады фарстатыл ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттыл. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та ӕнӕгъдау митыл нӕ, цавӕртӕ сты, уый та чысыл фӕстӕдӕр базондзыстут. 2700 бюджетон бынаты ацы аз радих кодтой Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуыны тыххӕй. Фаронимӕ абаргӕ уый уыд 2% фылдӕр. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы Федерацийы наукӕ ӕмӕ ахуырады министрад. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй бюджетон бынӕттӕ регионтӕн дихгӕнгӕйӕ ӕргом здӕхтой, цы дӕсныйӕдтӕй тынгдӕр ӕййафын цух, уымӕ. Ныртӕккӕ та нӕ республикӕйы нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнджытӕ, хъӕууон хӕдзарады специалисттӕ, аразджытӕ, информацион технологиты кусджытӕ. Афтӕ ма медицинӕйы тынг хъӕуынц онкологтӕ, анестезиолог, реаниматологтӕ, инфекционисттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бафиппайдта, бюджетон бынӕттӕ Цӕгат Ирыстоны наукӕ ӕмӕ ахуырады министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ ӕмӕ федералон бӕрнон кусӕндӕтты ӕмархайды фӕрцы кӕй фӕфылдӕр сты, уый. Ахуырад кӕддӕриддӕр ахсджиаг у ӕмӕ ацы изӕр раздӕр зӕгъгӕ та хъуамӕ базонӕм, цавӕр ног хабӕрттӕй барухс уыдзӕн нӕ зӕрдӕ 2025 азы. Ныхас та кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны наукӕ ӕмӕ ахуырады министры хӕдивӕг Дзанайты Маркимӕ ӕмӕ Марк, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, изӕр нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма уый тынг ӕхсызгон хъуыддаг у, ома бакуыстат иумӕ цалдӕр ведомствойы, цӕмӕй ацы аз 2% фылдӕр абитуриенттӕн сӕ бон суа ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын бюджетон ӕгъдауӕй. Уый цӕг афтӕ у. Ног аз нырма ӕртӕккӕ бацыди йе цӕг тыхы. Мо ног аз хорзӕх уӕд фыццаг дӕр, сымах дӕр мӕ Ирыстоны цӕрджыты дӕр. Ӕцӕг уый хорз хабар у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг лӕмбынӕг ӕркастысты алфамблаймӕ дӕр. Ӕмӕ уый цалдӕр министрады баиу кодтой сӕ тыхтӕ. Ӕмӕ ӕркастысты, цавӕр дӕсныйад у абон фылдӕр экономикон ӕгъдауӕй хъӕугӕ чи у, уыдон хъуаг цӕмӕй стӕм, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтам, ӕмӕ регионтӕн куы дих кодтой, уӕд мах куырдиат лӕмбынӕг каст ӕрцыди, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цы нымӕц загътат, уый рауади афтӕмӕй. Гъер уӕхӕдӕг дӕр ӕй хорз ранымадтат, чи нӕ фаг кӕны абон скъолаты дӕр, медицинон кусджытӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕлдӕр скъолатӕ дӕр, стӕй астӕуккаг профессионалон скъолатӕ дӕр, техникумтӕ ӕмӕ колледжтӕ кӕй хонӕм, уыдон пълан кӕнынц ацы аз йӕ уыцы бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Зонут ӕй, фарӕстӕм кълас куы фӕвӕййынц, уӕд ӕртӕккӕ фӕстаг дыууӕ азы кӕсӕм ӕмӕ скъоладзауты нымӕц, кӕцытӕ дӕсӕммӕ, иуӕндӕс къласмӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ сӕ фӕнды астӕуккаг профессионалон скъоламӕ бацӕуын. Ӕвӕццӕгӕн сын кӕмдӕр афтӕмӕй ӕнцондӕр уысты, уӕд дӕсныйад дӕр райсдзысты рагацау. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах нӕ пълӕнттӕ фӕуӕлдӕр кодтам ӕмӕ сӕ бабастам, мӕнӕ ӕрдӕбон цы нымӕц загътат, уыдонимӕ. Гъер уӕлдӕр скъолатӕ дӕр афтӕ. Зонӕм ӕй, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ацы аз ма ноджыдӕр байгом кӕндзӕн йӕхи мидӕг медицинон колледж. Ӕмӕ уым уыдзӕни Дӕндӕгты дохтыртӕ цӕттӕ кӕндзысты, стӕй ма цӕттӕ кӕндзысты провизортӕ, афтеччы чи кусдзӕнис, уыцы кусджытӕ. Уыдонӕн дӕр сӕ нымӕц Мӕнӕн колледж куы ис, медицинон колледж, ӕмӕ ма университетӕн йӕхи мидӕг дӕр байгом кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ кӕд куырдиат и ӕхсӕнады, уӕд уыцы куырдиатмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уавӕртӕ дӕр. Бюджетон уыдзысты уыцы бынӕттӕ? Уыдон бюджетон бынӕттӕ ӕртӕккӕ нӕма уыдзысты, уыдзысты уал фидӕн бынӕттӕ. Фӕлӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ чи зоны, сӕ фӕстӕдӕр раивӕм. Ӕрдӕбон загътай, стӕм фарӕстӕм къласӕй ацӕуынц сывӕллӕттӕ, ома ахуырад райсынмӕ. Фӕлӕ цы сусӕг кӕнӕм, ды дӕр ӕй зоныс, ӕз дӕр ӕй зонын, адӕм дӕр ӕй зонынц, уый фылдӕр баст вӕййы, цӕмӕй тӕрсынц паддзахадон фӕлварӕнтӕ кӕй хонынц, иумӕйаг фӕлварӕнтӕ, уыдонӕй. Цавӕр мадзӕлттӕ саразын хъӕуы, цӕмӕй уыцы фӕлварӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр уой? Ома афтӕ карз ма уой. Мах дӕр лӕвӕрдтам фӕлварӕнтӕ, мах фӕлварӕнтӕ дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл уыдысты маргты. Дӕ хъуыды кӕндзы ды ма, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ады кӕстӕр фӕлтӕрмӕ хаус. Ӕмӕ бӕстон сӕм цӕттӕ кодтам, фӕлӕ мах уӕлхъус нӕ лӕууыдысты камерӕтимӕ, мах не скӕрстой, ома демӕ цавӕрдӕр техникон фӕрӕз бахсӕв уӕвгӕ нӕм нӕ уыдис, фӕлӕ уӕд та шпаргалкӕтӕ уыдис, фӕлӕ нӕ куы ничи скӕрста. Цы ис уыцы мадзалы фӕрогдӕр кӕнын, цӕмӕй афтӕ карз ма уа ӕмӕ психологон ӕгъдауӕй сывӕллӕтты зондахастыл ма бӕрӕг кӕна уыцы хъуыддаг? Ргомӕй куы зӕгъӕм, уӕд ӕй ӕмбӕхсгӕ расӕргӕйӕ нӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ ӕцӕг афтӕ у. Кӕцыдӕр скъоладзаутӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц дӕсӕм иуӕндӕс кълӕсты сахуыр кӕнын ӕмӕ фӕлварӕнтӕм ныфсджынӕй бацӕуын. Уый ӕргом у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын ис уавӕртӕ астӕуккаг профессионалон скъоламӕ бацӕуынмӕ. Фӕлӕ уым дӕр фӕлварӕнтӕ нӕй. Фарӕстӕм кълас куы фӕцӕйфӕуд кӕнай, уӕд дзы фӕлварӕнтӕ раттын хъӕуы. Басам цӕмӕдӕр гӕсгӕ уый ӕнцондӕр кӕсы. Басам уый ӕнцондӕр кӕсы. Уый тыххӕй психологон ӕгъдауӕй цӕуы. Мӕнӕ давлени кӕй хонынц уырыссагау. Уыцы тас дзы цӕгӕй ис. Фӕлӕ фӕстаг азты тынг лӕмбынӕг кусӕм мах ууыл, уыцы фарстайыл. Ӕмӕ ныфсджындӕрӕй бацӕуынц не скъоладзаутӕ иуӕндӕсӕм къласы ӕрфӕлварӕнтӕм. Фӕлӕ махӕн не хӕс афтӕ у. Мах хъуамӕ 11 азы ахуыр кӕны не скъоладзау, ӕмӕ йӕ афтӕ бацӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй дыз-дыз ма кӕна фӕлварӕнты, фӕлӕ ныфсджынӕй бацӕуа ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ куыд сты, уыйбӕрц сӕ равдиса ӕнӕ тасӕй. Ӕмӕ уӕд йӕ фӕндаг уыдзӕни ноджыдӕр парахатдӕр, ноджыдӕр уӕрӕхдӕр. Ӕмӕ иуӕй-иутӕ мӕнӕ камерӕтӕ кӕй хонӕм, уыдонӕй уӕддӕр цавӕрфӕнды цӕттӕ куы уа, уӕддӕр куы фӕтӕрса, уӕд та йын цы гӕнгӕ вӕййы? Зӕгъӕм, Ермана, ды рог дзурыс камерӕйы цур нӕ тӕрс, нӕ, фӕлӕ ис ахӕм уазджытӕ, кӕцытӕ царды мидӕг хорз дзурынц, фӕлӕ камерӕ куы фенынц, уӕд сӕ бон дзурын нал вӕййы. Афтӕ вӕййы скъоладзаутимӕ дӕр. Ирос фарстамӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы ӕркӕсын. Уый цӕг афтӕ у, ӕмӕ зонут ӕй, махмӕ ноджыдӕр цалынмӕ скъоладзау рацӕуы уалдзӕджы стӕй сӕрды райдианы фӕлварӕнтӕм, уӕдмӕ ма йын ноджыдӕр бар раттӕм, цӕмӕй фена йӕ тыхтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ психологон ӕгъдауӕй хъуамӕ рсабыр уа. Зӕгъгӕ, афтӕ тӕссаг нӕу, мӕнӕ куыд тӕрсын кӕнынц адӕм, афтӕ. Ахӕм тӕссагӕй дзы ницы и. Скъоладзау, кӕцы ӕнувыдӕй ахуыр кодта ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ фидар сты, уый, ӕвӕццӕгӕн, тӕрсгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, ма афтӕмӕй рацӕуы фӕлварӕнтӕн дӕр. Мӕ куыд ӕмбӕлы, йӕ зонындзинӕдтӕ афтӕмӕй равдисы. Ер чи нӕ ахуыр кодта, мӕ уӕлӕнгай рацу-бацу чи кодта, йӕ зӕрдӕ чингуытӕм не хсайдта, фӕлӕ мӕнӕ телефоны фӕбадти, кинотӕм фӕкасти, скъолайы цух кодта уроктӕ. Уыдонмӕ сӕ ныфс дӕр къаддӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Ме ргом хъуамӕ зӕгъӕм адӕмӕн. Ныййарджытӕн дӕр сӕхи аххос у уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн мӕхӕдӕг ӕй фехъуыстон, уый тыххӕй мӕ хӕдзары дӕр ис кӕстӕр иуӕндӕсӕм къласы ахуыр кӕнынмӕ ӕндӕр кълӕстӕй фехъусын, ӕндӕр скъолатӕй ныййарджытӕ куы фӕдзурынц, уӕд мӕнӕ хъусӕн ӕрмӕджытӕ цыдӕртӕ балхӕн. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, ды уый куы балхӕнай, уӕд дӕ сывӕллон ууыл нал хъуыды кӕндзӕн, цы хӕслӕвӕрд мын радтой, уый ныффыссыныл, фӕлӕ уыцы хъусӕй куыд спайда кӕнон, куыд рацӕуон, куыд нӕ мӕ базоной, мӕ цы зоны, уый дӕр фыртӕссӕй ферох кӕн. Уыцы хъуыддаг дӕр ма дзы искуыд фӕзӕгъынц, иуырдӕм хъуыддаг нӕу, дыууӕрдӕм у. Ис дзы ахӕмтӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ техникӕ нырма ничима баурӕдта, ӕмӕ иууыл дӕр размӕ цӕуы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕртӕ дӕр ӕрхъуыды кӕнынц, фӕфӕнды сӕ, цӕмӕй асайой, куыддӕр хиндзинад равдисой, ӕмӕ афтӕмӕй кӕд сӕ къухы бафтид, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыдон сты иу, дыууӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕ, фылдӕр. Кӕмӕн рауайы уыдон? О, кӕмӕндӕр рауайы, кӕмӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ рауайы. Фӕлӕ мах скъоладзауты ууыл ахуыр кӕнӕм ӕмӕ. Багуыбыр кӕ, скъола дын уый тыххӕй, ахуыргӕнӕг дын уый тыххӕй ӕмӕ дӕм чиныг дӕ къухмӕ уый тыххӕй раттынц, ӕмӕ йӕ бакӕсай, бамбарай йӕ, кӕд ӕй не мбарыс, уӕд та дӕ ахуыргӕнӕджы бафӕрс. Ермана чиныг кой скодтай, чингуытӕй скъолатӕ куыд ифтонг сты, стӕй куыд зонын, афтӕмӕй ног ахуыры азмӕ дӕр ӕрдӕбон махӕй куы ныхас кодтам, уыцы фарстайыл дӕр ног ахуыры азмӕ ног чингуытӕ фӕзындзӕн ирон ӕвзагыл, стӕй ма цытӕ уыдзысты? Зонут ӕй, ног предметтӕ райдайдзысты ног азӕй. Уыдон сты основы безопасности жизнедеятельности и защиты Родины, иу предмет. Но ирон ӕвзагыл, нӕ? Труд, ног чингуыты кой нӕ кӕнӕм. Хорз, хорз. О, ӕмӕ труд раздӕхти фӕстӕмӕ скъоламӕ, уый дӕр зонут, уӕдӕ уыцы чингуытӕ дӕр фӕзындзысты. Уый дын иу. Йӕ рода историйы кой айфыццаг дӕр кодтам, ног чиныг история. Уӕдӕ ма историмӕ бафтыди Цӕгат Ирыстоны истори дӕр. Ӕмӕ уыцы чиныг дӕр у цӕттӕ, ӕртӕккӕ мӕнӕ иу къуыри рацӕуа, дыууӕ къуырийы, уӕдмӕ экспертизӕ ацӕудзӕнис. Ӕмӕ йӕ райсдзыстӕм ног ахуырады раз размӕ йӕ хъуамӕ райсӕм, ме уӕд байуардзыстӕм. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйыл та тынг ӕнувыд кусӕм. Айфыццагдӕр мӕ загътон эфиры куы уыдыстӕм, уӕд ӕппӕлыны хуыз ма фӕуӕд, фӕлӕ йыл тынг ӕнувыдӕй бакуыстам, уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт министр, ахуырадмӕ наукӕйы министры уынаффӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтам конкурс чиныг чи ныффысса, уыцы къордӕн. Ӕмӕ цы къорд рамбылдта, уыдон размӕ сӕвӕрдтам хӕс, зӕгъгӕ, Херсы чиныг рауадзӕм, уый хъуамӕ уа ахӕм, скъоладзауты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуа астӕудӕй, ахуыргӕнӕг йӕ къухмӕ куы райса, уӕд йӕ зӕрдӕ райа кусынмӕ. Ӕмӕ нын мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ рауади. Зонут ӕй, къордтӕ ис скъолаты, кӕцытӕ зонынц ирон ӕвзаг, кӕцытӕ та сты лӕмӕгъ. Ӕмӕ уыдон сты дыууӕ линейкӕйы. Хер нын цӕттӕ сты фыццаг къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ линейкӕ, кӕцытӕ лӕмӕгъ сты ирон ӕвзагмӕ, кӕнӕ та ирӕттӕ не сты. Хер иннӕ линейкӕ дӕр иу мӕймӕ ӕвӕццӕгӕн сцӕттӕ уыдзӕн. Литературӕ кӕй хонӕм, уый та у цӕттӕ. Херса федералон экспертизӕмӕ программӕты кой кодтам, айфыццаг уыдон ацыдысты экспертизӕ, уый у тынг уӕлиау. Мӕнӕ пособи кӕй хонӕм ӕмӕ чиныг, уыдоны хсӕн бирӕ ис. Уацаг? Бирӕ уацаг у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй пособи сисӕм федералон экспертизӕйы онг, уый тыххӕй йыл тынг ӕнувыд бакусын хъуыди. Мӕ уый нӕ къухы бафтыди. Ӕмӕ сын мӕнӕ абон бузныг зӕгъӕм, цӕг ног азы райдианмӕ фӕзындзысты ног азы райдианмӕ фӕзындзысты иу декабрь теттӕм фӕзындзысты. Чингуытӕ. Мӕн ӕрдӕбон бюджетон бынӕтты кой нӕ кодтам, ӕмӕ ӕмбарӕм ӕй, фӕфылдӕр кӕндзысты бюджетон бынӕттӕ, ӕмӕ уый афтӕ нӕ цӕуы, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр Ома абитуриентмӕ ис цавӕрдӕр бӕллиц нӕ? Хицауад та райста мӕнӕ сӕрмагонд дӕсныйӕдтӕ, кӕцытӕм фӕфылдӕр кодтой бюджетон бынӕттӕ. Фӕлӕ кӕд ӕмӕ скъола, скъоладзау, ома скъола чи фӕци, уымӕ та ис бӕллиц, уӕд афтӕ нӕ уайы, ӕмӕ фылдӕр паддзахадӕн сты мӕнӕ ацы дӕсныйӕдтӕ цы бюджетон бынӕттӕ байгом кодтат, уыдон цыма паддзахадӕн сты фылдӕр пайда, цӕйнӕфӕлтау абитуриентӕн уӕд афтӕ нӕ уайы гыццыл. Ома афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ кӕйдӕр фӕнды суӕвын журналист, фӕлӕ, фӕлӕ йын ахуыргӕнӕджы бынатмӕ ис фадат, нӕ? Дохтыры дӕсныйад райсыны мод. Уый ма уын ӕз ӕрхъуыды кӕндзынӕн, мӕнӕ иу 20 азы рацыдаид нӕ Лада. Юристтӕ ӕмӕ экономисттӕ уадзын байдыдтам. Ӕмӕ сӕ нымӕц уыйбӕрц фӕфылдӕримӕ сын куысты бынӕттӕ нал уыдис. Ӕртӕккӕ цӕмӕй ахӕм хъуыддаг ма рауайа, уый тыххӕй Сергей Иваны фырт Меняйло бабар кодта цалдӕр министрадӕн, ӕркӕсут-ма лӕмбынӕг нӕ экономикӕйы цавӕр дӕсныйӕдтӕ хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ плангонд ӕрцыдысты хер нымӕц дӕр. Ды цӕуыл тыхсыс, уый та афтӕ у. Алкӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ бон дӕсныйад байгом кӕнын нӕу. Фӕлӕ Уӕрӕсейы пълӕнттӕ чи сты, ахуырадмӕ наукӕйы, уыдон сты фаг, цӕмӕй кӕй фӕнды ӕмӕ ӕнувыд чи у, уыцы дӕсныйадыл, уыдонӕн бар радтой бацӕуынмӕ уый. Алкӕмӕн дӕр ахӕм уавӕр уыдзӕни. Ма мӕ фӕнды раздӕхын ирон ӕвзаджы темӕмӕ. Фехъуыстон, зӕгъгӕ, ирон ӕвзагӕй олимпиадӕты чи фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн йӕ фӕлварӕнты ма уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуыны тыххӕй фондз баллы бафтаудзысты. Уый цӕг афтӕ у. Фондз баллы бафтаудзысты Цӕгат Ирыстоны цы уӕлдӕр скъолайы. Уый ӕстӕуд уыдон сты педагогон дӕсныйад чи равзара. Уыдон ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстонмӕ хауынц. О, зӕгъгӕ, мӕнӕ юрист фӕнды, уӕд ын ахӕм бартӕ нӕ уыдзӕн, хъыгагӕн. Ӕртӕккӕ та бирӕты фӕсарӕнтӕм дӕр чи зоны фӕнды, фӕлӕ сӕ куыддӕр се ргом здахынц Мӕскуымӕ, Санкт-Петербургмӕ, уый дӕр бахынцын хъӕуы. Ӕмӕ ахӕм бартӕ дӕр уыдзӕн, зонут ӕй, мах фидар бастгонд стӕм Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолатимӕ дӕр, нӕ республикӕйы дӕр бастдзинад афӕдзӕй-афӕдзмӕ хуыздӕр кӕны, фылдӕр кӕны, ӕмӕ арфдӕр кӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ целевой прием, уымӕ гӕсгӕ бар уыдзӕни, фӕлӕ целевой прием ӕрцыдис ивдзинӕдтӕ. Мӕ уыцы ивдзинӕдтӕ лӕмбынӕг хъуамӕ кӕсой ӕртӕккӕ уӕлдӕр скъолатӕ чи сты, уыдон сӕхӕдӕг бӕрӕг кӕнынц. Халӕмӕ цавӕр кӕстӕр ӕрбацӕудзӕнис, абитуриенты ном чи хӕсдзӕнис, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иу мӕйы фӕстӕ райсдзыстӕм, куыд, куыд сплан кодтой уӕлдӕр скъолатӕ, ацы аз куыд уыдзӕнис, куыд цӕудзысты скъоладзаутӕ. Цал нысанмӕ арӕзт целевой кӕй хоныс, ахӕм гӕххӕттытӕ цалӕн у уӕ бон раттын ӕви уый фӕстӕдӕр бӕрӕггонд цӕуы? Хер ӕргом куы зӕгъӕм, уӕд сӕ фароны ерынмӕ мӕнӕ сӕ зӕгъгӕ мах дӕттӕм, афтӕ нӕ бон зӕгъын нӕу. Республикӕ. Уӕлдӕр скъолатӕ сӕхӕдӕг ӕвзарынц ӕртӕккӕ кӕстӕрты, скъоладзауты, кӕцыты райсдзысты се нтыстдзинӕдтӕм гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ дзы куы байгом кӕнай еды ну, правила приема уӕлдӕр скъоламӕ, уӕд дзы уым бӕрӕггонд вӕййы целевой прием. Мӕ хъуамӕ ӕртӕккӕ скъоладзау йӕхӕдӕг уыцы бацӕуа уыцы едмӕ сыфмӕ, мӕ уыцы сыфы хъуамӕ ныффысса цыдӕриддӕр ӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ уый. Ӕмӕ дарддӕр та уӕлдӕр скъола йӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕндзӕн, ис ӕй йӕ бон райсын ӕви уӕй нӕй. Кӕд ӕй исы, уӕд регионмӕ фехъусын кӕндзысты ӕмӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ ацы скъоладзау хорз скъоладзау у, махӕн ӕй нӕ бон у райсын нӕхимӕ. Раздӕр паддзахад фыста уыцы скъоладзау. Раздӕр афтӕ уыди. Хер ивддзинад уый мидӕг и. Ома, хъуамӕ йын чи йӕ ӕрвиты, уый бафида йӕ хӕрдзтӕ, нӕ? Ӕртӕккӕ чи йӕ ӕрвиты, уый хъуамӕ бӕрӕггонд ӕрцӕуа рагацау. Рагацау. Уымӕн ӕмӕ куы сахуыр кӕна, уӕд ӕй фӕстӕмӕ ссӕуын хъӕудзӕн, ӕмӕ чи арвыста, куысты бынат ын чи ӕрцӕттӕ кодта, уым хъуамӕ бакуса, куы ссӕуа, уӕд. Раздӕр та афтӕ Стӕй ма ис гӕнӕн, зӕгъӕм, уыцы гӕххӕтт райсын Кӕсӕг-Балхъарӕй, сыхаг республикӕтӕй, фӕлӕ уӕд та уырдӕм сыздӕхын хъӕудзӕнис, нӕ? Уый нӕмӕнг афтӕ, уымӕн ӕмӕ чи арвита, фӕстӕмӕ хъуамӕ уырдӕм сыздӕха. Ома нӕ республикӕйы ахуырдзауӕн йӕ бон у ахӕм гӕххӕтт ӕндӕр республикӕйы райсын. Фехъуыстон ӕй, фӕлӕ цас бӕлвырд уый нӕ зонын. Зӕгъгӕ, Кӕсӕгмӕ Балхъары ничи хъавы суӕвын, уыцы дӕсныйадмӕ ничи хъавы. Ӕмӕ сын афтид у сӕ бынат, уӕд нӕ бон у мардыгӕй ныццӕуынмӕ, ӕрмах скъоладзауӕн йӕ бон у бадӕттын йӕ гӕххӕттыты. Мӕнӕ мардӕбон цы дӕсныйӕдты кой кодтам, уыдонмӕ куы раздӕхӕм фӕстӕмӕ, уӕд цӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ фаг кӕнынц уыцы дӕсныйадӕн специалисттӕ, кӕй ранымадтам, уыдонӕн? Ома, нӕ сӕ фӕнды цӕуын ахӕм, кӕд сӕм ӕгӕр зын кӕсынц, кӕд ӕгӕр мӕнӕ хӕсӕвӕрд кӕуыл ис, ахӕм дӕсныйӕдтӕ сты, Кӕнӕ та мызд гыццыл у. Цӕуын сӕм Бынтон афтӕ нӕу. Экономикон ӕгъдауӕй ӕртӕккӕ куы ркӕсӕм алфамблаймӕ, уӕд абон фылдӕр ӕрбахъуыдысты программисттӕ. Фылдӕр бахъуыдысты информационные системы, уым дӕсныдзинад уым бахъуыди ӕртӕккӕ. Уӕдӕ зонут, беспилотные авиационные системы, уый та бынтон уымӕн ӕмӕ хъӕуон хӕдзарады хъӕуынц, хъӕды куыст чи кӕны, уыдоны хъӕуынц, зӕххы куыст чи кӕны, уыдоны хъӕуынц. Уӕдӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ ма доны куыст чи кӕны, уыдоны дӕр бахъуыдысты. Ӕмӕ уыдонӕн куысты уавӕртӕ сӕ бон у раттын, ӕмӕ сӕ хъӕуы ахӕм дӕсныйад чи райса, ахӕм кӕстӕртӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц дӕр афтӕмӕй райрӕзы. Ер фылдӕр чи хъӕуы абон, уыдоны цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ер ма загътам, ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ, нӕ, ма цӕмӕй ахуыргӕнӕг фидӕны ахуыргӕнӕг кӕнӕ сразӕнгардӕй кӕнӕм, ома абон абитуриент, скъоладзау, уый тыххӕй цавӕрдӕр социалон программӕтӕ аразут, цӕмӕй ахуыргӕнӕджы фарс рахӕцат, цӕмӕй йын цард ӕнцондӕр уа, социалон проекттӕ? Бузныг. Ӕцӕг афтӕ у. Хъыгагӕн, рауади ӕмӕ кӕцыдӕр дӕсныйад, хӕрзӕгӕ физикӕйы ахуыргӕнджытӕ, математикӕйы ахуыргӕнджытӕ, информатикӕйы ахуыргӕнджытӕ, англисаг ӕвзаг дӕр афтӕ, уӕдӕ ма дзы кӕмдӕрты фӕзынди мӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн педагогон колледж чи у, уый фӕфылдӕр кодта уыцы бынӕттӕ, ӕмӕ уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Гъер уӕдӕ социалон ӕгъдауӕй кӕй радзырдтат, уыдон зонут ӕй, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг хорз уынаффӕтӕ рахаста, уымӕн ӕмӕ фыццаг аз чи бацӕуа скъоламӕ, уымӕн йӕ мыздмӕ 70 проценты ӕфтыд цӕуы. Дыккаг аз чи бацӕуа скъоламӕ, дыккаг аз чи куса, уымӕн та фӕндзай. Уӕдӕ ма зонут, мӕнӕ лӕвар рацу-бацу кӕнынмӕ уыцы мадзӕлттӕ дӕр кӕнӕм. Уӕдӕ ма ис арӕзтады куыст дӕр. Ме хъуыды кӕнут, цалдӕр хӕдзары сарӕзтам социалон программӕтӕм гӕсгӕ, ӕмӕ уым ахуыргӕнджытӕ сӕ фылдӕр сты. Ацы аз дӕр ма иннӕ аз дӕр уыцы программӕ ма ноджыдӕр кусдзӕнис. Процентты бӕрц, уыйбӕрц мӕ бон лӕмбынӕг радзурын нӕу, фӕлӕ программӕ кусы, ӕмӕ скъоламӕ чи бацӕуа бынтон ӕрыгон ахуыргӕнӕг, уымӕн дӕр ахӕм уавӕртӕ уыдзӕнис. Марк, дзуринӕгтӕ нӕм тынг бирӕ ис. Мӕ зӕрдӕ дардзӕн, дыууӕртӕмӕй фӕстӕ ногӕй кӕй фембӕлдзыстӕм ӕмӕ кӕй адзурдзыстӕм, уый тыххӕй мӕ ахуырад у ахсджиаг къабаз, ӕмӕ йыл дзурын хъӕуы. Фӕлӕ мын ахӕм ӕркастӕн ӕртӕ бонмӕ дзы хъусынгӕнинаг ахуырады фарстатӕн ахсджиаг чи у, ахӕмыл сӕмбӕлдтӕн. Ӕмӕ дзы фыссынц, зӕгъгӕ, Бирӕсывӕллонджын бинонты скъоладзауты ӕхсӕнадон транспорты нӕ, уӕдӕ уый кой кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, цӕудзысты лӕвар. Ацы информаци райстам социалон хызты ӕмӕ хызты ӕмӕ дзы куыд фыссынц, афтӕмӕй ахӕм бартӕ дӕттынц 13 000 бинонтӕй фылдӕрӕн. Уымӕй уӕлдай ӕрвылаз, цӕмӕй скъоламӕ сӕ кӕстӕрты бацӕттӕ кӕной, уый тыххӕй сын дӕтдзысты ӕхца. Уыцы фӕрӕзтӕй хъуамӕ балхӕной скъоладзаумӕ спортивон уӕлӕдарӕс, рӕвдауӕндӕттӕм ӕндӕр уӕлӕмхасӕн кусӕнуӕттӕм дӕр бирӕсывӕллонджын бинонты кӕстӕртӕ исдзысты фыццаджыдӕр. Уӕдӕ ӕртӕ ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн сфидар кодтой социалон компенсаци дӕр цӕрӕнуат самал кӕнынӕн, стӕй ма сын фӕрӕзтӕ дӕтдзысты цӕрӕнуӕтты ӕмӕ коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕн сӕ бӕрц 30% фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Ахӕм информаци ныр та ӕрцыдис рӕстӕг рекламӕйӕн. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ чызг скъӕфыны хъуыддаг абон фӕсивӕд рӕсугъд ӕгъдау хонынц, фӕлӕ нӕ зонынц, Кавказы цӕрджытӕм сӕ хорз цардӕй кӕй нӕ фӕзынд, уый, уӕлдайдӕр та ирон адӕммӕ. Нӕ фыдӕлты истори хорз чи зоны, уыдонӕн ӕй ӕмбарынц, уыдонӕй ӕмбарын кӕнынц, лӕппу-иу цӕмӕ гӕсгӕ раскъӕфта йӕ хӕдзармӕ чызг, уый. Нӕлгоймагӕн-иу йӕ бон ирӕд бафидын куы нӕ уыд, уӕд-иу чызг аскъӕфыны фӕнд скодта, ӕмбӕрста йӕ бынтон аив сау бакӕныны къахыл кӕй нӕ ныллӕууыд, кӕй ныллӕууыд, уый, фӕлӕ-иу уӕддӕр лӕппу йӕ фӕнд сӕххӕст кодта. Афтӕмӕй ма дзы-иу мӕрдтӕ дӕр ӕрцыд. Ныртӕккӕ та дзы бакӕсгӕ рӕсугъд ӕмӕ фидауцджын мадзал саразынц. Бӕрӕг у, ӕгъдау ӕмӕ амондмӕ кӕй ницы бар дары скъӕфт, уый. Афтӕмӕй та арӕх фехъусӕм, зӕгъгӕ, социалон хызты чызджыты хъыллистытӕ ӕмӕ лӕппуты рог гӕппытӕ, зӕгъгӕ. Мах ӕй бафӕндыдис ацы хъуыддагмӕ бӕстон ӕркӕсын ӕмӕ йыл аныхас кӕнын. Уый фӕдыл бадзырдтам ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхасы Горӕтгӕрон районы хайады сӕргълӕууӕг Дзуццаты Валерий ӕмӕ ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхасы сылгоймӕгты советы уӕнг Танделаты Розӕмӕ. Уый зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзыстут изӕр уый тыххӕй. Ер, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сымах дӕр ӕрыгӕттӕ ма куы уыдыстут, хӕрзӕрыгӕттӕ ныр дӕр ӕрыгон стут. Мӕнӕ чызг, ома хъуыддаг кӕныны афон, уӕд уе мгӕрттӕй чидӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, скъӕфгӕ дӕр акодтаид. Нӕ? Уыцы рӕстӕг уыцы ӕгъдау куыд уыдис? Ӕгъдауыл нымад уыдис уӕвгӕ? Ер куы ахъуыды кӕнӕм, ӕртӕккӕ тынгдӕр сарӕхсты. Ер мах рӕстӕджы искуы-иу хатт, искуы-иу хатт, стӕй уым фыдбылызтӕ дӕр цыди, судтӕттӕ дӕр кодтой, ӕвзӕр хабӕрттӕ ӕрцыдис, дыууӕ мыггаджы кӕрӕдзимӕ туджджынтӕ систы. Ну, рассӕн хъӕу искуы-иу хатт, афтӕ зӕгъӕн ис, искуы-иу хатт. Дыууӕ дӕр барвӕндонӕй уымӕ бахъуыддаг. Мӕн дӕр уже азтӕ сӕ уагътой, 19 мӕ 30 азы мыл цӕуы. Мӕ уыдӕтты адӕймаг куы рхъуыды кӕны, мӕ мӕнӕ цы митӕ кӕнынц, уыдон мах карын адӕм ахъуыды кӕнынц, раст нӕу, нӕ фидау. Уый худинаг кӕны нӕ фыдӕлты ӕгъдӕутты, нӕ рӕсугъд ӕгъдӕутты. Уӕдӕ мӕ фыдымадыл 14 азы цыдис. Афтӕмӕй смой кодта. Ӕгъдауыл. О, Дауыраты чызг. Афтӕ ӕгъдауыл, уӕдӕ ӕгъдауыл. Ӕмӕ уыдӕттӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмбӕрстой. Стӕй мӕн ӕрдӕбон куыд загътат, афтӕ уӕззау рӕстӕг дӕр уыдис, ӕмбарӕм ӕй, хъалон фидын хъӕуы, уыдӕттӕ ӕмбӕрстам мах дӕр, ӕмбарӕм сӕ, ӕмӕ уацыдысты фӕсивӕд, мӕнӕ кинотӕ дӕр цас систой. Амыр кӕй райдай, мӕ-иу кӕм нӕ балӕууыдысты, капек бакусынмӕ, мӕ ӕрбацӕуӕмӕ бинонтӕ скӕна, зӕгъгӕ. Уыдон уӕддӕр ӕвзӕрдзинад сӕ сӕрмӕ не рхастой. Ацыдысты-иу, бакуыстой, бирӕ фыдӕбӕттӕ федтой, бирӕтӕ дзы здӕхгӕ дӕр нал ӕрбакодта, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кад кады бынаты баззадис. Ер мын ӕрдӕбон Лада раст загътай, ӕртӕккӕй фӕсивӕд, мӕнӕ цыма для рекламы кӕнынц, кӕнӕ мӕнӕ йӕ СМИ-теттӕ нӕ фидауынц. Мах дӕр уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, уый тыххӕй ма телефонмӕ сисынц, ма ӕвӕццӕгӕн, телефонтӕ куы нӕ уыдаид, уӕд афтӕ арӕх не скъӕфтаиккой, ӕви сӕ уынгӕ нӕ кодтаиккам? Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдон телефонмӕ куы бахауынц, уӕд ӕнӕхъӕн дӕр айхъуысынц, зӕххы къорийыл дӕр айхъуысынц, ӕмӕ ну, бахатыр кӕнут, фӕлӕ фермӕ уый хъуаг уыдыстӕм ӕмӕ дикое племена не схуыдтой, зӕгъгӕ. Можно хонгӕ дӕр скодтой. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕдмӕ мӕнӕ ныхас уӕнгтӕ дӕр ӕмбырдтӕ фӕкӕнӕм, мӕнӕ Розӕ дӕр зӕгъӕд, мӕ алцыдӕр гъдауыл куыд уа, нӕ фыдӕлтӕ нын куыд дзырдтой, нӕ фыдӕлтӕ нын цы гъдау ныууагътой, афтӕ. Ӕмӕ уӕд нӕ уӕздандзинад дӕр, нӕ рӕсугъддзинад дӕр иууылдӕр адӕм уынынц, мӕ нын арфӕ дӕр кӕндзысты. Гайддӕр ма ахӕм адӕм хатт ис, зӕгъгӕ. Ерманы Роза тӕккӕ дарддӕр демӕ ныхас кӕндзыстӕм, мӕнӕ зӕгъын уал цы ӕрфарст бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕгыл Борты Алисӕ. Ома байхъусӕм? О, байхъусӕм, ома нӕ горӕты цӕрджытӕ та Герман ацы хъуыддагмӕ цавӕр цӕстӕнгас дарынц, уый. О, хорзӕхӕй. Ӕгъдауӕй чындзӕхсӕвы ӕви скъӕфт? Ӕгъдауӕй. Цӕмӕ гӕсгӕ? Къуыфты рӕсугъддӕр раздӕр скъӕф куы кодтой, худинаг уыди чызгӕн. Ӕмӕ йӕ бон уыди мӕ бинонтӕ хӕст кӕнын байдайой. Была быть кровная месть. Ӕгъдауӕй, ӕвӕццӕгӕн. Вообще рӕсугъддӕр стыр цыма. Ӕгъдауӕй хуыздӕр у алцыдӕр. Ӕгъдауӕй, ирон ӕгъдауӕй алцыдӕр хорз у. Мӕ мам зӕгъ, ды дӕ амонд куыд ссардтай? Ӕгъдауӕй. Ды дӕр ӕгъдау ссардтай? О. Хорз. Мӕ дӕуӕн та цавӕр чындзӕхсӕв уыди? Ау, стыр. 150 лӕг рамбырди. Ӕгъдауӕй. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр ӕгъдауӕй ӕрвыстой. Чындзы куы цыдысты, уӕд иу хъуамӕ йӕхи хӕдзарӕй рарвыстаиккой. Ныртӕккӕ та сӕ кафетӕ, ресторанты уый ӕгъдаудзинад нӕу. Хъуамӕ де ртӕ чъиритӕ хъуамӕ дӕ хӕдзары скувай. Хорз, мӕ мам зӕгъ, ды дӕ амонд куыд ссардтай? Ӕгъдауӕй. Мӕ дӕ чындзӕхсӕв та цавӕр уыдис? Ирон, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сабиты чындзӕн, елхотаг чындзӕн, мӕ мӕнӕн ме фсинӕн афтӕ загъта, хъуамӕ дӕ хуыз дӕ хӕдзары сисай. Вообще ӕгъдауӕй хуыздӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгъдауӕй хуыздӕр уыди, мӕ нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ нӕ кодтой. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр у. Мӕхӕдӕг скъӕфгӕ дӕн, фӕлӕ чызджытӕ чызг хъуамӕ мой кӕна ӕгъдауӕй. Нӕ фыдӕлтӕм скъӕфт никуы уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгъдау хуыздӕр у. Ӕгъдауӕй. Цӕмӕ гӕсгӕ? Афтӕ растдӕр у, ӕмӕ чындзӕн афтӕ хуыздӕр уыдзӕн. Ӕгъдау чындзӕхсӕв. Уый тыххӕй ма ӕгъдау ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ хъӕуы ӕгъдаумӕ кӕсын ӕмӕ аразын. Пӕгъдау у. Кӕстӕртӕ дӕр ӕгъдауыл дзурӕг сты. Кӕд камерӕмӕ дзырдтой, фӕлӕ нӕ зӕрдӕмӕ хъуыддаг цӕуы. Роза кусы фӕсивӕдимӕ. Роза, ды цы сывӕллӕттимӕ кусы, уыдоны хсӕн миййаг искӕй аскъӕфтой? Рауагъдонтӕй. Уӕдӕ цард цард у. Ер, кӕс-ма, ныхас кӕнӕм, ӕмӕ-иу лӕг куыд дзура, афтӕ ӕнцон бакӕнӕн куы уайд, уӕд цӕрынӕн цы хъӕуы. Фӕлӕ ӕз сывӕллӕттӕн комкоммӕ мӕнӕ хер та бынтон афтӕ иумиаг ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ дӕнцӕг кӕнгӕ бӕстон сын радзурын куы аскъӕфынц, уӕд дарддӕр дзы цы нӕгъдау митӕ вӕййы, ӕгъдауӕй де схонынц. Ӕвидауц. Ӕвидауц, раст ӕй загъта. Йе рскъӕфтӕн йӕ ном скъӕфт у. Скъӕфты фӕстӕ вӕййы лӕбурд. Лӕбурд вӕййы нӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ лӕбурджытӕ ацӕуынц. Мӕ ма ноджы ныртӕккӕ ӕз ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд никуы федтон лӕбурӕг ныййарджытӕ. Хӕрзхо, хӕрзӕфсымӕр дӕр никуы цыдысты, никуы, никуы. Тынг раст, тынг Фӕлӕ цардтӕн мӕ дзы иу ахӕм ед рауайы, кӕс-ма, мӕстджын адӕймаг йӕхиуыл дӕр нӕ ауӕрды. Мӕ хер ӕскъӕфт, мӕнӕ цыма бирӕгъ у раскъӕфт, скъӕфгӕ бирӕгъ кӕны. Уый фӕстӕ лӕбурд куы уа, уӕд уыцы лӕбурджытӕ тызмӕг ныхас ӕрцӕуы се хсӕн. Мӕ уыцы тызмӕг ныхасмӕ алчи цӕттӕ нӕу. Ер чызг та цӕмӕй йӕ зоной, мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ, уый тыххӕй сын ис бӕлвырд радзурын. Зӕгъӕм, ер чызг куы фӕмой кӕны, уӕд минӕвӕрттӕ ӕрбарвитынц. Мӕ минӕвӕрттӕ рарвитынц дӕ фарн бирӕ. Бафӕрсут нӕ чызджы, разы у ӕви нӕ. Кӕд кӕцы чызг йӕ былӕй суагъта, о, разы дӕн, зӕгъгӕ, ныфсӕрмытӕ вӕййынц мӕ чызджыты фӕстӕ йӕхи бааууон кӕны. Уый уыд тынг рӕсугъд, амондджын бон. Гьер куы аскъӕфынц, кӕд мӕм гьер ӕрыгӕттӕ хъусынц, нӕ, уӕд та сын ӕз афтӕ дзурын, ӕз федтон бирӕ скъӕфтытӕ. Иу мах хӕдзармӕ дӕр раздӕр хӕдзармӕ ничи скъӕфта, хиуӕттӕм скъӕфтой хӕстӕджытӕм. Мӕ хъӕуккаг хӕдзар стыр хӕдзар, ӕмӕ иу махмӕ арӕх раскъӕфтой. Ӕмӕ иугӕр скъӕфт ӕрцыди, уӕд-иу ӕнӕмӕнг милицӕмӕ бадзырдтой, участковый нӕмӕнг хъуамӕ ӕрбацӕуа, хъӕусоветы сӕрдар ӕрбацӕуа, Аида. Мӕ хъуамӕ уыцы чызг ӕрбада ӕмӕ ныффысса йӕ хи къухӕй. Ӕз разы дӕн, мӕхи къахӕй рацыдтӕн, ӕмӕ уымӕн ма бафхӕрут сӕ, зӕгъгӕ. Ӕгъдау скъӕфт уайтагъд цӕуы слестмӕ. Слестгӕнӕг хъуамӕ дыккаг бон ӕрцӕуа ӕмӕ равзарой хабӕрттӕ. Мӕ иугӕр чызг йӕ къух ӕрфыста, уӕд-иу адзырдтой ныййарджытӕм. Цӕвиттон, уый уыд давд, адӕймаджы давд. О! Давӕгӕй скъӕфӕгӕй цы уӕлдай? Фӕлӕ хъуамӕ мӕ Хериосы ахӕм тӕригъӕд-иу фӕкодтон уыцы чызджытӕн нӕ. Йе сылгоймагӕн хосы-иу рӕсугъд бон вӕййы. Куыд чындзӕхсӕвы ӕгъдауӕй уыд се ппӕтӕй алыварстӕм иуылдӕр дидинӕгау узӕлынц, ӕфсӕрмдзӕсты дӕ нӕуи, фӕлӕ скъӕфтытӕ. Ерманы бахатыр кӕн, Ерманы давды кой скодтам, фӕлӕ ӕнаив митӕ сты. Ӕнаив, о, Фӕлӕ уӕддӕр цыма дзы тызмӕгдӕр уый ис, ӕмӕ кӕд раздӕр ӕхца-иу нӕ уыд нӕ нӕлгоймаг, мӕнӕ ирӕд цӕмӕй бафида, уый йӕм нӕ уыд, мӕ уый тыххӕй скъӕфта, уӕд ныртӕккӕ та уыцы ивддзинӕдтӕ, царды ивддзинӕдтӕм гӕсгӕ ахӕм тызмӕг цард нын нал у, бар нӕ цӕмӕй ма ирӕд фидӕм. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ хой ныффидар ис. Уымӕн ӕмӕ нын ӕй дзургӕ ничи кӕны, афтӕ не мбӕлы ӕви растӕй зӕгъӕм, цыма генетикон куыддӕр нын баззад. Фӕстауӕрцӕй ницы уыны. Уӕддӕр куы аскъӕфынц, уӕд чындзӕхсӕв куы фӕкӕнынц, чи зоны, чызгӕн уӕддӕр хуын ӕрбахӕссын хъӕуы, чи зоны, фынгтӕ чызджы бинонтӕ не скӕндзысты, фӕлӕ хуын ӕрбахӕссын хъӕуы. Лӕппумӕ та уӕддӕр уыцы хӕрдзтӕ хауы. Фӕстауӕрцӕй дзы ӕппындӕр ницы ис, зынӕй зӕгъын. Ницы дзы и фӕстауӕрцӕй, уӕддӕр уыцы ӕгъдӕуттӕ скӕнын фӕхъӕуы. Ахӕм хъуыддагыл искуы сымбӕлдыстут, зӕгъгӕ, чызгыты хӕсгӕфтӕ акодтой, фӕлӕ баззад? Иумӕ дыууӕ хатты. Бирӕ хӕттыты уыд мӕм. Иумӕ дыууӕ хатты, уымӕн ӕмӕ куыд у, тыхыскъӕфтӕй куы акӕной, уӕд вӕййы ахӕм цӕрдӕг чызджытӕ ӕмӕ иу афтӕ уыд, йӕхи байста, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг сарӕхсти. Фӕлӕ ӕз федтон мӕнӕ дӕнцӕгӕн чызджы тыххӕй сылгоймӕгтӕ бакодтой, сайдӕй рацыдысты. Ӕмӕ куы бакодтой, мӕ уӕд лӕппуйы мад рынчын сылгоймаг, къуылых сылгоймаг уыди рынчын, ӕмӕ лӕппу та ахӕстонӕй рацыди вот, иунӕг лӕппу йын. Ӕмӕ нӕ уыди кадджын усгур нӕ уыди, афтӕ зӕгъон. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызг уайтагъддӕр ӕддӕмӕ цӕуынӕй скодта фӕнд. Ӕмӕ сылгоймаг чи у, мад, хо йын йӕ сӕрбӕттӕн йӕ къӕхты бын рытыдта. Иу хъуыддаг ма, Роза, бахатыр кӕн. Мама, цӕмӕй фӕцис мӕ, уӕд дарддӕр дзурдзӕн. Йӕ сӕрбӕттӕн йӕ Чызг баззади. Мӕ чызг ӕргуыбыр кодта, мӕ сӕрбӕттӕн систа, ме мады сӕрыл ӕркодта, мӕ йын ӕрбахъӕбыс кодта. Ӕрбацыдысты ӕрбацыдысты уайтӕккӕ йе фсымӕртӕ, хӕрзӕфсымӕр нӕ уыди, фӕлӕ фыдыфсымӕр лӕппутӕ. Уыдон уымӕн цы нӕ дзырд кодтой, ма бакӕ, мах дам ӕй уынӕм, ахӕстоны уыди, нӕу Даккаг нӕу. Даккаг нӕу. Нӕ йӕхи нӕ нӕ ныффидар кодта, ӕмӕ уыцы мады сӕрбӕттӕны фарны сӕрты нӕ ахызти. Мӕ уый дӕр лӕгдзинады равдыст афтӕ зӕгъон. Валерик бахатыр кӕ. Мӕ зӕгъинаг ма цӕй мидӕг и, о, хъуыддӕгтӕ хабӕрттӕ алгъуызӕттӕ вӕййынц, мӕнӕ разӕгъ Розы, фӕлӕ афтӕ ӕмбарын, чызджы аскъӕфтой, ныццыдысты хиуӕттӕ, ӕфсымӕртӕ, цот ракодтой йӕ, уыцы чызг уыцы уавӕр бахау, йӕ райсом боны дӕр хъуыды кӕны. Йӕ райсом бон хъуыды кӕны, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ курджытӕ ис, мӕ уый скъӕфт куы уыди, уый же ӕндӕр фӕд ӕндӕр фӕдыл уайы уыцы чызгыл. Кӕд ӕппындӕр мӕнӕ цӕсгы хуызӕн сыгъдӕг уыдис, уӕддӕр уже се хсӕн, адӕмы хсӕн мӕ уый скъӕфт куы уыдис. Мӕ уыдӕтты дӕр чызг ахъуыды кӕны, мӕ ӕвӕццӕгӕн Роза ӕнӕбары дӕр, ӕнӕбары дӕр баззайы. Уый, ӕвӕццӕгӕн, раздӕр уыдис, ныр та ӕгъдауӕй куы ацӕуынц, уӕддӕр дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ рахицӕн вӕййынц. Ахӕмтӕ дӕр бирӕ, ахӕмтӕ дӕр бирӕ. Мӕнмӕ цыфӕнды зӕгъын, мӕнӕ скъӕфты хъуыддаг ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕм кӕй ницы бар дары, уый сбӕрӕг кодтам. Фӕлӕ социалон хуызты уӕддӕр ссардтам иуӕй-иу видеоӕрмӕджытӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд. Фыццаг хайы ӕнӕнхъӕлӕджы хӕудтытӕ скъӕфджытӕн сӕ пълӕнттӕ, сӕ вестибулярон аппараттӕ куыд ӕрбайхӕлынц, уымӕн ӕвдисӕнтӕ. Афтӕмӕй та кӕс, мӕскъӕф чызг хъӕлдистытӕгӕнгӕ йӕ къухтӕй агӕпп ласы. Ревна скъӕфынц ма сын кӕмӕндӕрты. Ома куыд атахт? Кӕдӕм зӕгъынмӕ хъавыс? О, кӕдӕм? Зӕхмӕ. Мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ фендзынӕ. Дӕхӕдӕг ӕй фендзынӕ. Зӕгъын, ахӕм цауты фӕстӕ чызгӕн йӕ физикон уавӕр куыд вӕййы, стауыл фӕхъуыды кӕнын алы хатт. Уӕдмӕ ма адӕмӕн не сфӕлдыстадон къорды ӕрмӕг равдисӕм, уыдон дӕр феной, стӕй нӕ уазджытӕм уӕд бамбардзысты. Делай, делай! Да уйди отсюда! Если я ее пущу. Вот если я ее... Нет, нет, нет! Нет, нет! Отойди! Что ты делаешь? Нет, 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 нет! Уйди отсюда! Да я же сказала! А случается и так, что парень все же оказывается сильнее и насильно заталкивает девушку в машину, несмотря на сопротивление последней. Хотя, как показывает практика, даже коллективное похищение представляет риск для девушки. Все шло хорошо, но эмоции парней взяли вверх, и они уронили свою ношу. Федтам уын видеоӕрмӕджытӕ дӕр? Ӕвзӕр фын цыма уынын. Хъӕддаг митӕ. Хъӕддаг митӕ, уыдон хуыйнынц хъӕддаг митӕ. Ириу раджы заман куы скъӕфтой, уӕд афтӕтӕ кодтой. Нӕ кодтой. Чи ныххатыр кодтай? Ныр афтӕ, мӕнӕ сой тыххӕй фӕрсын, ныр афтӕ бакӕнынц, что мӕнӕ баппӕрстой уыцы нымӕт ӕмӕ ирон ӕгъдау равдыстой. Чи ныххатыр кодтаид скъӕфт йӕ фӕстӕ стыр фыдӕхы хабӕрттӕ хаста. Лӕгмӕрдтӕй ӕрцыди. Стӕй мӕн ӕрдӕбон дӕ хъуыдымӕ мӕ гӕсгӕ ахӕм уыдис, скъӕфт райдайы хылӕй, загъдӕй. Уӕдӕ. Рӕсугъд чындзӕхсӕвтӕ арфӕйӕ. Арфӕйӕ адӕм кӕрӕдзийӕн арфӕ кӕнынц. Куыдӕй хуыздӕр зӕгъон, лӕгдзинад у. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы скӕнай, уӕд. Мӕнӕ кино «Осинская легенда», по-моему, нӕ? Рудзынгӕй йӕ куы рахизын кодта йӕ уарзон бӕхыл сбадтысты мӕ йӕ ахаста. Уый лӕгдзинад хуыйны. Ома уарзондзинады ныхмӕ слӕууыдысты ӕмӕ. О, о. Ныртӕккӕ мӕнӕ нӕуазӕг сӕ кой скодта, ома скъӕфтам, куыд загътай, ома аив нӕ? Рӕсугъд лӕгдзинад ӕндӕр фӕрӕзын нал уыди, цӕмӕй йӕ лӕгдзинад равдиса, ӕмӕ йӕ уарзондзинад. Ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын уымӕ, Лада? Фӕлӕ афтӕ зӕгъын дӕр. Видеормӕджытӕ ма нӕм ис, цӕмӕй афтӕ рауайа, уымӕ дӕр кӕсӕм, стӕй ацы видеормӕджытӕ ма цы абарӕм, уый тыххӕй зӕгъын. Мӕ Ома рӕсугъд чызджы скъӕфт дӕр вӕййы. Уый мын ныртӕккӕ мӕ дӕхӕдӕг зӕгъдзынӕ ӕмӕ уал мын уый бамбарын кӕстӕр Уӕдӕ ныртӕккӕ цы видеоӕрмӕджытӕ равдисдзыстӕм, уыдон дӕр ист сты социалон хызтӕй, Скъӕфты хъуыддаг кӕй сарӕх ис, уый фӕдыл адӕмӕн сӕ кӕцыдӕр хай, мӕнӕ ныртӕккӕ уӕ экрантыл цы фендзыстут, раст афтӕ райдыдтой кӕнын. Куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй цас рӕсугъддӕр саив кӕнай дӕ мадзал уый кой кодтон, уыйас хуыздӕр уыдзӕн, ӕгъдауджындӕр, фенӕм ма йӕ, куыд бацӕттӕ кӕнынц адӕм сӕхи ацы бонмӕ, уый. Цалынмӕ нын ӕвдисынц, уӕдмӕ уал мах дзурдзыстӕм. Мамӕмӕ гӕсгӕ цӕттӕ у сӕ видео. Уӕртӕ фенут уӕхӕдӕг, Ир ам кӕд хаугӕ ничи кӕны, уӕддӕр куыд кӕсӕм, афтӕмӕй ам та сарӕзтой рӕсугъд, ома афтӕ зӕгъӕм, рӕсугъдӕй аскъӕфтой. Дыкъӕдзыгты дзурын рӕсугъд. Базарадон центртӕ иу ис, афтӕ бамбӕрстон. Дыкъӕдзыгтӕй дзуры рӕсугъд, ома. Сымах та куыд ахӕм цавӕр цӕстӕнгас уӕм ацы хъуыддагмӕ та? Хер ныййарджытӕ хъӕбул фӕхъомыл кодтой чызг. Ӕмӕ дӕм ӕрбадзырдтой, Минӕвар дӕм не рбарвыстой, аргъ дын не скодтой, фӕдӕм ӕрбадзырдтой, дӕ чызг дын аскъӕфтам, уӕлдай нӕу. Фӕнды базар уӕд, фӕнды кӕм фӕнды дӕр уӕд. Мӕнӕ рӕсугъдӕй фӕхӕссӕм дӕлӕ бӕхтыл. О, Ме чи схъомыл кодта, уый зӕрдӕйы тасыйы. Чи схъомыл кодта, уый зӕрдӕйы тасыйы. Мӕнӕ чи кӕсы, уыдон та зӕгъдзысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы нӕ уа, уӕд та цы кӕнон? Ӕмӕ дӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы нӕ уа, бӕхтӕ ӕмӕ науты ӕппӕт машинӕтӕ баххуырсдзынӕ. Ӕнӕбӕхӕй та. Уыдоны та цы дзуапп Цавӕр, ахӕм гӕвзыкк ма чи у? Ӕмӕ стӕй дзы нӕ хъӕуы йе рчындзӕхсӕвы дӕр кӕрӕдзи фӕзмын нӕ хъӕуы. Нӕ дзы хъӕуы уыцы цӕхджын митӕ, уыцы ӕххуырст ансамбльтӕ. Дӕ сынтӕг куыд у, афтӕ дӕ къӕхтӕ даргъ кӕ, зӕгъгӕ, уым. Уӕвгӕ та ирон фӕндырдзӕгъдӕг ссар ӕмӕ ма уымӕй рӕсугъддӕр цы у. Мӕ къӕрцгӕнӕнтӕй уидгуытӕй дӕр къӕрц кӕны. Ис алцы фадат дӕр. Лада йӕ хъуыддаг дӕр уый мидӕг и, йӕ хъуыддаг. Ӕз ран дӕр фӕзӕгъын, алкӕм дӕр ӕй фӕзӕгъын, нӕ ирон туг цыдӕр кодта, нӕ ирон туг. Уеддӕмӕ уыдӕттӕ чи нымадта, мӕнӕ уымӕ машинӕйы, дӕлӕ бӕхуӕрдон ис, уыдӕттӕ фыццаджыдӕр уарзондзинад. Кӕд уарзондзинад и дыууӕ уды хсӕн, уӕд барвитынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бинонтӕн ӕй бамбарын кӕнынц. Роза разагъта, фыццагӕй мадӕн фӕзӕгъынц, ӕмӕ уӕд дарддӕр хабар ацӕуы. Ӕмӕ фыдӕлтӕй уомӕ бӕллыдысты, мӕнӕ цыдӕр мыггагимӕ бахӕстӕгон, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ къабӕзтӕ фӕуӕрӕхдӕр уой, фӕтыхджындӕр уой. Уый уыдис. Ныртӕккӕ Нӕ зон, куыдӕй цы мбарынц, фӕлӕ цӕуыннӕ кӕнӕм афтӕ, мӕнӕ бахатыр кӕ, 4000 азмӕ, дам, размӕ мӕнӕ цыдӕр йед ссардтой, кӕмдӕр цыдӕр скъахтой. 4000 азы размӕ ме базонынц суди мӕ суди. Германы мах кӕй кой кӕнӕм, уыдон бынтон ӕрӕджы дӕр ма уыдысты. Уыдысты, уыдон мӕнмӕ бынтон ӕрӕджы дӕр ма уыдысты. Бауырнӕд уӕ, ӕвдайӕм азты, стӕй стайӕм азтӕм куы рахызтыстӕм, уӕд царды афтӕ сси, уӕд царды афтӕ сси. Уыдта мӕ алчидӕр ӕй уыдта, цӕмӕ цом, куыд цом, зӕгъгӕ. Мӕ мӕн абон уынӕм, цӕмӕ ӕрцыдыстӕм, мӕ кӕстӕртӕ куы нӕ мбарой уыцы ӕгъдау. Уӕд райсом ма йӕм цыдӕртӕ дӕр бафтаудзысты. Уый дӕр ма дзы ис. Ер, сымах куыд хистӕртӕ, куыд аланты ныхасы уӕнгтӕ, темӕ у ахсджиаг уый тыххӕй, ӕмӕ дарддӕр ма ныхас кӕндзыстӕм чындзыхсӕвы дӕр бынтон ӕгъдауджын митӕ кӕй нӕ кӕнынц, ууыл, уый иннӕ блокы. Фӕлӕ сымах цавӕр уынаффӕ рахӕссиккат? Чи зоны, ӕрмӕст ныхасӕй нӕ, фӕлӕ нӕ зонын, фембӕлдтытӕ аразын скъоладзаутимӕ иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма цы рахӕссиккат цы уынаффӕ? Чи зоны, закъоны ӕгъдауыл? Уынаффӕтӕ конд уыдысты, конд уыдысты. Мӕ сӕ нӕ къӕхты бын скодтам. Хёй йӕ хъиамӕт хабар. Ӕмӕ сӕ куыд сисӕм? Ӕмӕ уыныс, ӕмӕ мӕ лӕппу зӕрдӕ у. Цӕуылнӕ хъуамӕ ресторан скӕнон, мин адӕймаджы цӕуылнӕ хъуамӕ ӕрбахонон. Уыцы мин адӕймаджы ӕрбацӕуынц, мӕ сӕм ӕрбадзыс, уый зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, стӕй чи сты, уый зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Уыдӕттӕ кӕй хъӕуынц. Сымах куыд кӕсут ахӕм хъуыддагмӕ? Ныртӕккӕ бирӕтӕ дыууӕ лӕппуйы бинонтӕ дӕр, чызджы бинонтӕ дӕр иумӕйаг чындзӕхсӕвы скӕнынц, уый тыххӕй ма се ппӕтӕн сӕ мызд нӕ амоны. Тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх, рӕсугъд иумӕ, стӕй ноджы хуыздӕр базонынц кӕрӕдзийы. Мӕнӕ уыдонмӕ къабӕзтӕ сты, мӕнӕ уыдон чызджы къабӕзтӕ сты, тынг дзӕбӕх. Бӕргӕ уый куы ныффидар уаид уыцы хабар. Стӕй дард уылӕнтӕ дзы нӕ хъӕуы. Мӕнӕ ма дӕхи уӕддӕр бамбырд кӕн. Дӕ сыхбӕсты, дӕ рӕсугъд сыхбӕсты, мӕ мӕнӕ дӕ къабӕзтӕ, зӕрдӕйӕ дӕ чи уарзы, уыдон ӕрбамбырд кӕн. Чызджы хӕдзары зыгӕй дӕр, бинонты зыгӕй дӕр афтӕ. Мӕнӕ иу ран ӕрбадтысты, ресторан уӕд кӕм иу ран ӕрбадтысты, мӕ адджын бадт фӕкодтой, фӕкафыдысты, фӕзарыдысты мӕ дыууӕ мыггаджы кӕрӕдзи базыдтой. Уым хӕрӕфырттӕ дӕр уым йӕ дард цӕуы фӕндаг. Мӕ уыдӕттӕ хабӕрттӕ именно уым кӕрӕдзи базыдтой, мӕнӕ уыдон мӕ къабӕзтӕ уыдзысты абонӕй фӕстӕмӕ. Уый фатеры чи цӕры ӕмӕ фадӕттӕ кӕмӕн ис, уыдон ууыл дӕм рестораны кӕнӕнт. Фӕлӕ дӕм хи хӕдзар куы уа, уӕд цӕуылнӕ хъуамӕ дӕ фӕрныг хӕдзарӕй ацӕуа дӕ чызг кӕнӕ та дӕ фӕрныг хӕдзармӕ ӕрбацуа ног адӕймаг? Нӕуый кӕс-ма, цас фӕнды закъон ис, уымӕн ӕмӕ загътон иу хатт ма раджы дӕр, ӕрӕджы дӕр скъӕфт цӕуы слестмӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ цы хабар и, нӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттыл ӕгӕр узӕлынц, цардуӕз сын не вӕрынц. Мӕнӕ Къостайы авдӕны алулаймӕ искуы кӕд ссис мӕ дарӕг, нӕ? Стӕй ма мӕнӕ иу ӕмбисонд цӕй иу хъӕу, дам, сӕ сауджынӕн афтӕ кодтой, нӕ сауджын дын ын цӕра, дын ын цӕрай, мӕ дам, йӕхӕдӕг дӕр афтӕ дзурын байдыдта. Сывӕллонӕн йӕ гыццылӕй ӕмбарынгӕнын хъӕуы, хӕс дӕ и. Ер кӕд мын ӕй чындзӕхсӕвты Сафайы рӕхыс ӕрӕвӕрдтой мӕ йой дӕр чи хом дзырдта, чи фых дзырдта. Кӕд ёсы ӕмбарындзинад ног чындзӕн ратдзыстут абонӕй фӕстӕмӕ ды ёсы рӕхысы цӕгтӕй дӕ. Ход ма йын ӕй кӕнут ёсы гъдау, зӕгъӕм, афтӕ дӕй зӕгъон. Уӕдӕй уӕ хӕдзары кӕнут. О, сывӕллон чи у, рӕзгӕ чызг йӕ гыццылӕй йӕ хъуамӕ ӕмбара, де гъдау дӕ бинонты де гъдау у бинонты нысан ӕмӕ уӕ чи йӕхи куыд бадара. Раджы заман, зӕгъӕм, хистӕр чызг йӕхи скъӕфты фӕдыл ацыди, уӕд иннӕ кӕстӕр хотӕн сӕ ирӕд бынтон фӕкъаднӕг уыдаид. Ӕмӕ уыцы ӕмбарындзинад ныййарджытӕ сӕ кӕстӕртӕн куы дӕттой, уый мӕнӕ чысыл принцы куыд уыди, уый мах раджы литературон уацмысты уымӕн и бирӕ дӕнцӕгтӕ. Мӕнӕ мах куы райсӕм Секъайы Азау. Кӕдмӕ дӕр афтӕ ӕнхъӕлдтон, Таймураз лӕгдзинад равдыста. Фӕлӕ уыцы лӕгдзинад дӕр зоны йӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ зонгӕйӕ, уый зыдта карды комыл йӕ фӕндаг, нӕ? Ӕмӕ кӕд адӕймаг йӕ зӕрдӕйы коммӕ бынтон ма кӕса, зӕгъгӕ, фыдӕлтӕн дӕр йӕ уыди, йе ныртӕккӕ та ӕппындӕр дзы ницуал и уыцы скъӕфты, нӕ, скъӕфты сӕр ницӕмӕн уал хъӕуы, афтӕ зӕгъон, стӕм ахӕм. Дыууӕ рыгон адӕймаг кӕрӕдзиуыл ӕмбӕлынц, баныхас кӕнынц, ӕмӕ дзы фӕстауӕрц нӕй. Нӕй дзы фӕстауӕрц. Ермана ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сты ӕнӕхъӕн наукӕ. Цӕуыннӕ ис, зӕгъӕм, чындзы къуым бацахсӕн, уый тыххӕй бӕлвырд дзуапп ссардтам не мкусӕг Хуыбылты Жаннӕйы проект Нысантӕ-йы. Табуафси, бакӕсут ӕм сымах дӕр. Афтӕ чи зӕгъы, чындзы къуым хъуамӕ бацахсой ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ къухылхӕцӕг кӕнӕм дзуарджын балхӕной, уый дӕр кӕд йӕ нӕфендзинадыл ӕрхудид, бамбарын афон у, уыцы фидиссаг хъуыддаг фыдӕлтӕм бар кӕй нӕ дары. Ирон ӕгъдау хонын та йӕ бынтон хъӕддаг ми кӕй у. Мӕ Айда, ныртӕккӕ ацы ӕрмӕгмӕ куы бакӕсӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн рахиздзыстӕм рекламӕмӕ ӕмӕ нӕ иннӕ уазджытимӕ мӕ фӕнды ацы темӕйыл бӕлвырддӕр аныхас кӕн. Сымахӕн та стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ирон фӕсивӕд ӕцӕгӕйдӕр цы рӕсугъд хъуыддаджы ӕрлӕууынц, уый рӕсугъдӕй куыд кӕной, фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ хъуыды кӕнгӕйӕ. Бузныг уын. Сымахӕн дӕр бузныг. Чындз куы рахастой йӕ цӕгатӕй, йӕ фыды хӕдзарӕй, уӕд-иу кӕртмӕ куы рбацыдысты къухылхӕцӕгмӕ ӕмдзуарджын йӕ фӕйнӕ фарс, афтӕмӕй, уӕд-иу ӕй комкоммӕ бахуыдтой ӕппӕты фыццаг хистӕр лӕгтӕм ӕмӕ йын-иу уыдон скуывтой Хуыцаумӕ, зӕдтӕм, цӕмӕй чындз амонджын фӕуа, рӕстмӕ фӕуа, сыхбӕстӕн уарзон уа, бинонтӕн уарзон уа, фӕзминаг уа, цотхал фӕуа ӕмӕ афтӕ ӕндӕртӕ. Стӕй-иу уӕд чындзы бакодтой, цы уат ын снысан кодтой, уырдӕм. Рӕбинаг къуымы-иу рагацау сӕгъ кӕнӕ фысдзарм аппӕрстой. Уыдон куы нӕ уыдысты, уӕд та гауыз. Бирӕ хъуын бӕркады нысан уыд, ӕмӕ-иу сӕ чындзы къӕхты бын уый тыххӕй байтыдтой. Ӕмӕ-иу чындзы хеуым слӕууын кодтой къуыммӕ ввахс. Ома, уыцы къуымы фидар куыд уа, кадджын куыд уа, хорз бынат ын куыд уа ӕмӕ фидӕны, фидӕны афтӕ фидар куыд уа, афтӕ. Уыцы ран нымад уыд бынаты хицауы къуымыл. Бынаты хицау ӕй куыд хъахъхъӕна, куыд ыл ауда, йӕ ног бынат фӕрныг ӕмӕ амондджын куыд уа. Къухылхӕцӕг ын-иу куы йӕ лӕууын кодта, уӕд ын-иу скуывта, ацы бынат дын амонджын фӕуӕд, бӕркадджын дзы куыд уай, бынатхицау дӕ куыд бауарза, ахӕм ныхӕстӕ йын-иу фӕкодта, афтӕмӕй-иу слӕууын кодтой. Дарддӕр ныхас кӕнӕм чызджы скъӕфыны темӕйыл. Ӕмӕ канд скъӕфты цӕмӕн? Ӕрдзурӕм ма, ӕгъдауыл чындзӕхсӕв ома дыкъӕдзӕгты кӕй хонынц, уым ма фыдӕлты ӕгъдауӕй цы баззад, ууыл дӕр. Зӕгъӕм, лӕппу йӕ чындзӕхсӕвы уазджытимӕ хъуамӕ уа ӕви къухылхӕцӕджы хӕдзары? Кӕнӕ та цӕмӕн ӕрхӕцынц ӕрыгон чызджытӕ чындзы къуым, ӕрцахсынц, бахатыр кӕнут, уыимӕ хатгай сывӕллӕттӕ дӕр кӕнӕ та бынтон хистӕртӕ дӕр. Цӕмӕн свӕййы кӕйдӕр рӕсугъд бӕрӕгбон базаргӕнӕн бынат? Ууыл дзурӕм нӕ уазджытимӕ, къухылхӕцджыты ӕмӕ ӕмдзуарджынты хӕстӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты, стыр зӕгъгӕ та къухылхӕцӕг ӕмӕ ӕмдзуарджыны хӕстӕ иумӕ дыууӕ хатты чи нӕ сӕххӕст кодта, уыдон сты Абиты Валерий ӕмӕ Касаты Асланбег. Уӕ зӕрдӕ хорз, бузныг кӕнӕм ӕрбацыдыстут уый тыххӕй. Ахӕм цымыдисаг темӕ абон равзӕрстам ӕмӕ райдыдтам мӕнӕ Аланты ныхасы уӕнгтимӕ ныхас кодтам скъӕфты фарстатыл, ома уый куыд нӕ фидауы, ууыл аныхас кодтам. Фӕлӕ иу темӕ иннӕмӕй рацыдис ӕмӕ нӕ фӕнды адзурын, чындзӕхсӕв базаргӕнӕн бынат цӕмӕ свӕййы, уый та къухылхӕцӕг мӕмдзуарджынӕй хуыздӕр ничи зонынц. Абоны рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ къухылхӕцӕг бирӕтӕ не сразы вӕййынц. Ӕмбарӕм ӕй, цӕмӕн уый ӕмдзуарджыны хӕстӕ дӕр райсынц, бирӕтӕ нӕ райсынц. Валера, зӕгъ-ма, цал хатты уыдтӕ къухылхӕцӕг? Хӕрзӕрӕджы мӕнӕй иу мӕйӕ фылдӕр цӕугӕ афтӕ нудӕсӕм хатт уыдтӕн къухылхӕцӕг, фидаратӕн уыдтӕн къухылхӕцӕг. Нудӕс хойы дын ис уӕдӕ? Нудӕс хойы мын ис, бирӕ сӕ Хуыцау сӕ ноджы фылдӕр бакӕнӕд. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр уыдис стыр хӕс, фыццаджыдӕр къухылхӕцӕгӕн. Уал хӕдзарӕн ӕгъдау раттын уый иу у, иннӕрдыгӕй та дӕхимӕ цы хӕс исыс уынаффӕйӕ, ӕгъдауӕй дарддӕр уыцы бинонтимӕ ӕмӕ уыцы дыууӕ ӕрыгон удӕн дӕ цы ӕгъдау кӕнын хъӕуы, дӕ царды цас цӕуай, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн ӕгъдау кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, уый раздӕр рагӕй-рӕгмӕ тынг кадджын мӕ намысджын уавӕр уыдис. Уӕлдайдӕр куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕвзаргӕ фӕкӕнынц алы бинонтӕ дӕр, кӕй скӕной къухылхӕцӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый куыд бӕрзонд уыдис, абон уыцы бӕрзонддзинад кӕронмӕ нал и. Раст зӕгъут, бирӕтӕ базыр-зыр кӕнынц, уыцы ӕгъдауыл куы нӕ кӕронмӕ куы нӕ ахӕццӕ уон, фыццаджыдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ ам аххосаг цӕй мидӕг ис, уый мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ. Къухылхӕцӕг иу хӕстӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕна ӕмӕ сӕ зонӕм цы сты, уый нӕ. Фӕлӕ ма цард куыд цӕуы, афтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мах кӕцӕйдӕр исӕм ног ӕгъдӕуттӕ, чындзы къуым ӕрцахсын, уый та не мбӕлы рдӕбонӕй Дзерассӕ Тменаты сбӕлвырд кодта, цӕуын нӕ мбӕлы, уый. Уыцы ӕрмӕг равдыстам. Стӕй ма цы вӕййы? Бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ дзы. Чызгы бамбӕхсынц, уый нӕм ӕмбӕхстой. Чызджы бамбӕхсын уый кӕйдӕр загъдау фидаугӕ дӕр кодта, хъӕлдзӕг уавӕр уыдис, бынтонӕй ӕхцамӕ аздӕхын дӕр нӕ хъуыдис, фӕлӕ аздӕхтам, йӕ разгӕмттӕ йын куы скӕнынц, уӕддӕр ӕй балхӕнын хъӕуы. Ӕдде ӕддӕмӕ ракодтой, машинӕйы куы сбадын кӕнынц, уӕд сывӕллӕттӕн дӕр чи зоны мӕ фидауы уыцы хъуыддаг. Фӕлӕ сӕйрагдӕр дзы уыцы хъуыддаджы мӕнӕ къуым ӕмбӕхст ӕлхӕнын кӕй фӕхъӕуы, ӕмӕ дзы алыхуызон адӕмтӕ кӕй балӕууынц, уый мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон ӕнӕраст хъуыддаг у, ме уӕлдайдӕр загътат. Алы хъуыддаджы дӕр. Ма иу хатт зӕгъ, чи зоны, мӕнӕ ӕртӕккӕ чидӕр телевизор скусын кодта, ӕмӕ нӕ зоны, цӕуылнӕ ӕмбӕлы чызгӕн йӕ къуым ӕмбӕхсын, уый у. Мӕнӕ диссаг, ёмӕй сыгъдӕгдӕр уавӕр ёсы бон ӕмӕ ёсы хъуыддагӕн ӕмӕ ёсы сылыстӕгӕн ӕвӕдзы нӕ уыдис. Ӕмӕ ёсы сыгъдӕг уавӕры, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ зонын, мӕ разӕй хистӕртӕ цы радзырдтой, уый. Уыдон скъӕфты хабӕртты кой кодтой. Фӕлӕ абон къуымы дӕр чындз ничиуал ӕвӕры. Раздӕр чындз ӕвӕрд уыдис къуымы, уымӕ гӕсгӕ йын уыдис сӕйраг мидисджын уавӕртӕ, кӕцытӕ нӕ фыдӕлтӕ хуымӕтӕджы не рхъуыды кодтой. Йӕ быны та йын-иу байтыдтой царм, ома уый Ӕнӕмӕнг, йӕ фарн дӕр йӕхи куыд уа, дӕлимонтӕ дӕр ӕм куыд ницы бар дарой, ӕмӕ разгомӕй байдай ӕмӕ йӕ цармӕй фӕуы алцыдӕр хаста цыдӕр бӕрӕггӕнӕн сылгоймаджы уавӕр, сылгоймаджы фарн бахъахъхъӕнынӕн алы уавӕртӕй дӕр. Ныртӕккӕ та кӕд къуым нал и, гъеуӕддӕр абон уый хины аркӕ ӕмӕ уыцы аркӕ кӕмфӕнды дӕр ӕвӕрынц, ӕмӕ ма чындзы куы рбацӕй кӕнӕм, уӕд дзы цыфӕнды уавӕр ӕмӕ цыфӕнды кары сылгоймӕгтӕ дӕр алӕууынц. Арӕх фенын мӕхӕдӕг дӕр кары сылгоймӕгтӕ дӕр ма дзы слӕууынц. Царды фӕрӕстмӕ йӕ цард уымӕ нӕ кӕсы. Куыд рауади йӕ уавӕр, амондджын уыди, нӕ уыди, цы кӕстӕрты схъомыл, уыдӕттыл дӕр нал ахъуыды кӕнынц, ахъуыды кӕнынц афтиддӕр, тӕккӕ цымӕ ацы уавӕрӕй цы пайда бакусдзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ёй у тынг ӕнӕраст хъуыддаг, мӕнӕ ёй бынтон фесафын хъӕуы. Ды куыд къухылхӕцӕг фӕзӕгъыс, раст нӕ дӕ, ома ӕхцайыл кадавар нӕ кӕнын, фӕлӕ раст нӕ дӕ. Ууыл хъуыддаг нал ӕрлӕудзӕнис. Сӕйрагдӕр абон уыцы лыстӕг фӕзилӕнтӕ не сты, фӕлӕ къухылхӕцӕгӕй лӕг куы рлӕууы, уӕд йӕ лӕвар балхӕнын чи бафӕраза, бинонтӕн, уый уыцы хъуыддӕгтыл дӕр фӕтых уыдзӕнис. Фӕлӕ фыдынд кӕй уайынц ӕмӕ нал ӕгъдау дӕр ӕхцамӕ кӕй здахӕм, ныртӕккӕ мах уыдӕттыл дзурӕм. Мӕнӕ Аслӕнбег йӕ мидбыл худы мӕ цӕуыл худы, уый дӕр ма куы базониккам. Аслӕнбег, ды уыдтӕ бирӕ хатт ӕмдзуарджын, къухылхӕцӕг дӕр уыдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр ӕмдзуарджын. Лада, Аидӕ, Абон ирон адӕмӕн сӕ бӕллӕх ис уый мидӕг, ӕмӕ сӕ трагеди ӕмӕ нӕ чындзӕхсӕвтӕ, нӕ цавӕрдӕр хорз хъуыддӕгтӕ барӕм ӕхцаимӕ, ӕхцаимӕ. Мӕгуыр нӕ бон ӕрбауа, ӕхца куы нӕ уыдаиккой, уӕд та цӕимӕ барстаиккам. Мӕнӕ чындзӕхсӕвы хъуыддагмӕ цы хауы, Абон мӕнӕ Валерӕ раст зӕгъы, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, бирӕтӕ сбӕттынц ӕхцайы фӕрӕзтимӕ. Ӕмӕ уыимӕ зын ссарӕн вӕййы къухылхӕцӕг дӕр. Мӕнӕ-иу ӕй нӕ фыдӕлтӕ хуыдтой дзуарджын ӕмӕ ӕмдзуарджын. Кӕд ӕмдзуарджын ис, уӕд дзуарджын дӕр хъуамӕ уа. Нӕ дзы уыдис ницавӕр кӕнгӕ мад, уыдис дзы ирӕд, ирӕд. Мӕ ирӕд бафыстой. Мӕ дзы дзӕгъӕл дзуар мад кӕнгӕ мадтӕйттӕ нӕ уыдис. Куы-иу ацыдысты, уӕд кӕнгӕ мады функцитӕ кӕнӕ рол ӕххӕст кодта сылгоймаг, кӕцы дзуапп лӕвӕрдта сылгоймагмӕ цы бартӕ хауы, йӕ уыдонӕн. Дзӕгъӕл митӕ дзы нӕ уыдис. Абон бирӕтӕ ӕнӕзонгӕйӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнг атрибут уыдис кӕнгӕ мад нӕ уыдис. Уыдысты дзуарджын ӕмӕ ӕмдзуарджын. Уыдон ӕз не рхъуыды кодтон. Уыдон ӕрхъуыды кодтой нӕ рагфыдӕлтӕ. Уымӕн ӕмӕ-иу ирӕд куы бафыстой, уӕд ирӕды дзуапп уыдис уый мидӕг, ӕмӕ чызг ӕндӕр мыггагӕн уыд у лӕвӕрд. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц мӕнӕ абоны зондамонджытӕ. Ӕмӕ, дам, мыййаг, чындзы исты хъуыддагӕн фарст куы радта кӕнӕ дзуаппӕн дзуапп куы агура, уый тыххӕн та уыдис чызг-ӕмбӕлттӕ. Уыдис-иу дыууӕ чызджы сылгоймӕгтӕ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ иу лӕппу. Уыцы иу лӕппу уыдис дзуапдӕттӕг мыййаг нуазӕн куы ӕрбахӕссой. Чызджытӕ та уыдысты мыййаг уыцы дзӕбӕх ног чындзы Фӕкӕсынмӕ. Фӕкӕсынмӕ, ну, природӕ алцавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ домы. Мӕ уыдон уыдысты йӕ хӕрзӕмбӕлттӕ. Хер лӕджы бинойнаджы мыггагӕй цавӕрфӕнды сызгъӕрин кӕнгӕ мад куы уа, уӕддӕр чызг мӕнӕ йӕ нырыккон ӕвзагыл дзургӕйӕ подругӕйыл цы баууӕнда, уый цавӕрфӕнды кӕнгӕ мадыл нӕ баууӕнддзӕнис. Мӕ фӕнтау йӕ подругӕйӕ зӕгъдзӕнис, цӕйнӕфӕлтау кӕйдӕр чызгӕмбалыл. Ерма иу фарстайыл дзырдта Маида, уый лӕппу йӕ чындзӕхсӕвы хъуамӕ хӕдзармӕ уа ӕви къухыл дудӕс хатты уыдтӕ. Цал хатты дӕм уыдис лӕппу дӕ хӕдзармӕ ӕви йӕ чындзӕхсӕвы иу уыдис? Ӕцӕгӕй зӕгъон, иунӕг хатт дӕр мӕ хӕдзары нӕ уыди, фӕлӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, о, тӕккӕ мын зӕгъдзысты, уӕд рӕстӕг афтӕ уыдис, фӕлӕ кӕд дзурӕм абон ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ уыдаид, хъуамӕ йӕ бынат уыдаид къухылхӕцӕджы хӕдзары. Ирон лӕппу уыцы уавӕрмӕ ӕмӕ йӕ чындзӕхсӕвмӕ ницы бар дардта. Бирӕтӕн ӕй куы фӕзӕгъын, уӕлдайдӕр нӕ уазӕг адӕмӕн Ирыстонмӕ чи ссӕуы, чындз дӕр нӕм ницы бар дары, мӕ нӕм сиахс дӕр ницы бар дардта, ирон ӕгъдауы мидӕг уӕд сӕм стыр диссаг фӕкӕсы. Иу дӕр дзы фсӕрмыйаг уыди, иннӕ дӕр ӕфсӕрмыйаг уыди. Уым ис философи. Уым ис стыр философи. Нӕ фыдӕлтӕ зыдтой уыцы философи, кӕцӕйдӕрты йӕ истой ӕмӕ уайсадындзинадӕй байдай ӕмӕ хуымӕтӕг ӕфсӕрмдзинадӕй мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ адӕмхӕттытӕй цӕмӕйдӕр бӕрӕг дардта. Ӕмӕ абон уыцы бӕрӕг цыдӕр фӕци. Ды ныртӕккӕ дзурыс уый тыххӕй, Аслан, ныр та цы ӕрфарстмӕ бакӕсдзыстӕм, уый фӕстӕ та ды зӕгъдзынӕ дӕ хъуыды, стӕй ды дӕр Валерӕ Байхъусӕм сӕм бакӕсӕм, нӕ горӕты цӕрджытӕ та цы фарстайӕн цы дзуапп радтой, уымӕ. Ну, вообще, же куыд фехъуыстон, йӕхи хӕдзары ӕмбӕхсынц. Не гъдаумӕ гӕсгӕ лӕппу хъуамӕ уа ӕгъдауджын, уӕздан. Чынджӕхсӕвты уӕрӕх нӕ вӕййӕм бойдомӕ, уый тыххӕй рӕстмӕ дӕр нӕ зонын. Ну, алы хатт дӕр по-разному бывает. Эр чидӕртӕ нӕ фембӕхсынц, эр мӕнӕн мӕ зонгӕтӕ дӕр ис, мӕ се скъӕфты бон дӕр. Ой, афтӕ мӕ чи, чи лӕппу, ацы ӕмӕ дидинджытимӕ ӕрбацӕуысты йӕ лӕбурсты фӕстӕ. Мӕ бирӕтӕ та лӕууынц. Ну, алы ран дӕр по-разному. Мага хуыздӕрыл никуы кодтон. Мага разӕгъгӕ нӕ зонын. Нӕ, нӕ хъуыды кодтон никуы. Мага фыццагӕн наа. О, нӕ бавдисин, цалынмӕ йӕхи нӕ бафидауа уӕдмӕты. Дуайы. Ир уымӕ гӕсгӕ мӕнмӕ фӕнды зӕгъын, уый мӕ ӕрӕджы чи уый нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ тагъд уыдзынӕн. Чи уыдзӕн, чи уыдис, уый нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ома фыццаг хатт уӕд фыццаг хатт зӕгъгӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕгӕй уӕд бамбӕрстон, лӕппу йӕ чындзӕхсӕвы нӕ уыдис. Ӕрмӕстдӕр адӕм куы ацыдысты, уӕд уый джызӕл уыд. Уӕд фӕстӕмӕ изӕры нафон уыд бацыдис. Джызӕлмӕ ӕгъдау хӕсгӕнц, фӕлӕ мӕнӕ кӕй бафарстам, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдауӕн ницы зонынц. Чи зоны, ӕмӕ мах аххос дӕр уый тыххӕй ма ахӕм темӕтыл арӕх нӕ фӕдзурӕм. Арӕхдӕр дзурын хъӕуы. Аслан? Ды та цы зӕгъдзынӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ уӕлдӕр ахуырадмӕ гӕсгӕ филолог дӕн ӕмӕ йӕм афтӕ дзырдтой. Авд рухсы фӕбадӕд Джыккайты Шамил, уый афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, лӕппу хъуыддаг кодта, уӕд дыууӕ ӕхсӕвы ӕмӕ ӕртӕ боны йӕ хӕдзары нӕ уыди. Йӕ хӕдзар нӕ уыдис, уымӕн ма йын нӕ уыдис барлӕвӕрд чындзӕхсӕвы бон йӕ мыггаджы цур, мыггаджы минӕвӕртты цур ӕрлӕууын. Дыккаг бон йӕ каистӕ-иу хуым куы ӕрбахастой, уӕд йӕ уыдон цур ӕрлӕууын. Ӕмӕ бирӕ цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыдон абон куы нӕххӕст кӕнӕм, нӕ? Мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, дин, дин тедтӕ ницы сты, ис адӕмон ӕгъдау. Ис адӕмон ӕгъдау. Мӕ адӕмон ӕгъдау цалынмӕ кӕрӕй-кӕронмӕ ӕххӕстгонд цӕуы, уӕдмӕ цӕры наци дӕр, уӕдмӕ цӕры ӕгъдау дӕр ӕмӕ уӕдмӕ цӕры ӕвзаг дӕр. Уымӕн ӕмӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзагыл цы рӕсугъд куывд ракӕнай, уый цавӕрфӕнды ӕвзагмӕ куы ратӕлмац кӕнай, уӕддӕр дзы нӕ хъапп уыдзӕнис, нӕ дзы аивдзинад уыдзӕнис, нӕ дзы рӕсугъддзинад уыдзӕнис. Ӕрӕджы мӕм Мӕскуыйӕ ӕрбарвыстой Ӕгайты Эрик, зӕгъгӕ, йӕ куывд Ӕвӕццӕгӕн ма 10 минутмӕ хӕстӕг куывта. Фӕлӕ дзы иу ныхас иннӕйы хуызӕн нӕ уыдис, мидисджын, хъуыдыджын. Мӕ бирӕ фӕдис кодтон. Уый дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бахатыр кӕ, Аслан. Кӕс, Лада, бахатыр кӕ, Валерӕ. Ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зноныккон гаги дӕр нал дӕн, карджынтӕм дӕр ницыма бар дарын, фӕлӕ абон Ирыстон ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд рӕстдзинадӕн комкоммӕ йӕ цӕстытӕм кӕсын хъӕуы. Йӕ ном дӕр ын нӕ зонын, йӕ мыггаг дӕр ын нӕ зонын, нӕ, фӕлӕ ӕз фехъуыстон дыууӕ куывды, кӕцытӕ мӕ зӕрдӕйы скодтой сӕхицӕн Бӕлон ӕхсон куыд скӕны, афтӕ. Уыдон сты иу куывд Хуытыгаты Хъазбеджы куывд, иннӕ та, чи у, нӕ йӕ зонын, цӕмӕй ныххатыр кӕнын, дыгурон зӕронд лӕг, кӕцы кувы. Ме уыцы дыууӕ куывды мӕ зӕрдӕйы скодтой бӕлон ӕхсон куыд скӕнай, афтӕ. Ӕмӕ алы ирон адӕймаг дӕр Мӕнӕ йӕхи ирон чи хоны, уыдон уыцы дыууӕ куывды куы сахуыр кӕниккой, дыгурон диалектыл чи дзуры, ирон диалектыл чи дзуры, йӕ уыдон ӕндӕр нӕ нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ афтӕ загътой, зӕрдӕ цы цӕуы, зӕрдӕмӕ дӕр уый цӕуы. Диссаджы ныхӕстӕ. Уӕдӕ. Валера, мӕнӕ кӕд куывды тыххӕй дзурӕм, уӕд Къухылхӕцӕг, дам, йӕ хойы, ома чындзы къуыммӕ куы бакӕны, уӕд ын раарфӕ кӕны. Цавӕр ныхӕстӕ йын фӕзӕгъы? Цавӕр ныхӕстӕ йын хъуамӕ зӕгъа? Гъер, фыццаджыдӕр, дӕхимӕ цы хӕс райстай, уымӕ гӕсгӕ кӕд зӕгъӕм, ай царды мидӕг дӕ хо уыдзӕни, зӕгъгӕ, Ӕмӕ кӕд нӕ бон у зӕгъын ирон адӕймагӕн, уӕлдайдӕр зӕгъын, мӕнӕй амӕй фӕстӕмӕ ме фсымӕр уыдзӕнис, амӕй фӕстӕмӕ мӕ хо уыдзӕнис, уымӕй бӕрзонддӕр ӕмӕ зӕрдӕйӕн ӕввахсдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хион адӕм уыдӕн нӕй. Ӕмӕ кӕд дӕ хойӕн мӕ дӕ мадызӕнӕгӕн цы зӕгъыс, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн дӕр хъуамӕ уыцы арфӕтӕ ракӕнай. Дӕхимӕ цы хӕс исыс, уымӕ гӕсгӕ амӕй фӕстӕмӕ Йосы сылыстӕг йӕ царды фӕндаджы кад кӕнгӕйӕ, мыггагӕн, афтид мыггагӕн нӕ, фӕлӕ ма къухылхӕцӕджы мыггагӕн дӕр ӕмӕ бирӕ фӕзилӕнты дӕр йе гъдау, йӕ сылгоймаджы фарн, йӕ царды мидис цӕмӕ бӕтты, уыдон иууылдӕр ӕгъдауы сӕрты, зӕгъгӕ, куыд хизой ӕмӕ алцыдӕр фарнмӕ гъдауимӕ баст куыд уа, зӕгъгӕ, ӕнӕ уыцы арфӕтӕ иу нӕ хъуыддаг дӕр нӕ цӕуы. Чындзӕхсӕвтӕ вӕййынц скъӕфт чындзӕхсӕв ӕмӕ ӕгъдауыл хицӕмӕй хицӕн кӕнынц. Скъӕфты чындзӕхсӕвы дӕр куы вӕййы чындзӕхсӕв, Мӕхи цас зонын, мӕхи цас зонын, уыйбӕрц уыцы фарстаимӕ кӕнын тох, уыцы фарстаимӕ кӕнын ӕмцъер, уымӕ гӕсгӕ мӕ ӕз Куы дын ӕй зӕгъон, ӕз ахӕм уавӕрты нырма къухылхӕцӕг дӕр нӕ уыдтӕн. Нӕ йӕ ӕмбарын. Нӕ ӕмбарын ма мын дзурын куы байдайынц, мӕнӕ иу бон нӕу, иннӕ бон нӕу, уӕд фӕзӕгъын афтӕ. Нӕ чындзӕхсӕвы уавӕр фидыдта афтиддӕр иу хъуыддагӕй, дыууӕ мыггаджы бафидыдӕй ӕмӕ дыууӕ мыггаджы хистӕртӕ кӕрӕдзийӕн къухтӕ куы радтой, иомӕй бӕллиццагдӕр ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ницы уыди. Ӕмӕ кӕд абон дӕ бон стыр чындзӕхсӕв скӕнын нӕу, дӕ бон цавӕрфӕнды дӕр скӕнын нӕу, фыццаджыдӕр ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ уӕливыхы алкӕй бон дӕр скӕнын у, фӕлӕ дӕ хӕдзарӕй ӕртӕ минӕвары барвитын алкӕй бон дӕр у, дӕ номӕй ӕппын ницы кӕд ахӕм дзӕллаг уавӕр дӕ, уӕд сын дӕхӕдӕг дӕр сӕ дуар бахой ӕмӕ йӕ дӕ уавӕр ӕмӕ дӕ гӕнӕнтӕ зӕгъ, ӕмӕ дыууӕ мыггаджы кӕрӕдзимӕ къухтӕ куы радтой, иу мыггаг иннӕ мыггагӕн мысайнаг куы ныууадза ӕгъдауы фӕдыл, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн къухтӕ куы радтой ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ, зӕгъгӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ стӕм, уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уыцы чызг мойгонд чызгыл нымад у. Ӕмӕ йыл дӕ къух ныххӕц иу фӕстӕ, ӕрбарвитӕм ӕртӕ кӕстӕры ӕмӕ йӕ акӕн. Ёй дӕр ӕгъдауыл нымад у. Ерма арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ чызгмӕ минӕвар барвитынц, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ бинонтӕ сӕ чызджы нӕ раттынц. Кӕд чызг комкоммӕ нӕ зӕгъдзӕн разы дӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕндитӕй уыцы хӕдзармӕ бакъахдзӕф кӕнын. Фыды нӕ бафӕндыдис, чызгы аскъӕфтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи бармӕ гӕсгӕ. Фыд йӕ чызгы йӕ чызгыл нал нымайы, уый раст у? Рӕстӕгмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ладӕй фӕстӕ цыма Иунӕг ныййарӕг дӕр йӕ хъӕбулы нӕ аппардзӕнис. Йӕ зӕрдӕ йӕ никуы раппардзӕни. Фӕлӕ ныййарӕг адӕм астӕу ӕгъдау куы кӕна, ныййарӕг адӕм астӕу ӕмдзу куы кӕна, ныййарӕг цыдӕртӕ куы тауа, ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ мӕ райсом мӕ хӕдзары дӕр уыдзӕнис цин хъуыддаг. Алы ныййарӕг дӕр ёмӕ фӕбӕлы, йӕ хӕдзары ёцы хъуыддаг ӕрцӕуа, ёцы хъуыддаджы мидӕг ӕм исчи дуары бахойа ӕмӕ хонӕг арвита, ӕмӕ ёцы цины хъуыддаг ӕрцӕуа. Ӕмӕ ёй ныййарӕджы зӕрдӕ куы стонай, уӕд ныййарӕгӕн вӕййы зын. Рӕстӕг алцыдӕр дзӕбӕх кӕны. Ӕмӕ ёцы зындзинад кӕд ӕнӕаразгӕ нӕй, уӕд ын цы бакӕнӕм, ныййарӕг алцӕуыл дӕр бафӕраздзӕнис, фӕлӕ алцыдӕр рӕстӕгыл. Цыма мӕнӕ ӕндӕр бӕстӕты та уымӕ дӕ фӕнды уал раздӕхын, о, Аида, ды йыл бакуыстай уыцы фарстайыл, ома ӕндӕр бӕстӕты та. О, куыд базыдтам, афтӕмӕй ӕндӕр бӕстӕты дӕр мӕнӕ чызг раскъӕфыны хъуыддаг уыдис. Зӕгъӕм, мӕнӕ Африкӕйы уӕлдайдӕр, мӕхӕдӕг дӕр ӕй куы бакастӕн, мӕм цымыдисаг фӕкаст. Бабарут нӕ Африкӕимӕ уӕдӕ. Нӕ, махӕй уый тыххӕй скодтам. Иууылдӕр афтӕ зӕгъынц, ома Кавказ, уымӕн ӕмӕ Кавказ ахуым ахӕм адӕм ис, ома кӕмдӕр тызмӕг, кӕмдӕр цавӕрдӕр. Мӕнмӕ дӕр цымыдисаг фӕкаст, цыма зӕгъын, иннӕ адӕмыхӕттытӕ та куыд сты, ӕмӕ Уӕрӕсейы дӕр, ома уыдис уыцы хъуыддаг. Мӕнӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, ӕмӕ ма йӕм бакӕсӕм. Чызгыскъӕфыны хъуыддаг ӕрмӕст Кавказы регионтӕм нӕ уыдис, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы, стӕй дунейы ӕндӕр рӕтты дӕр. Зӕгъӕм, раздӕр-иу славяйнӕгтӕ чызг раскъӕфыны размӕ рагагъоммӕ ныхас бакодтой, ома-иу чызг лӕппуйӕн разыйы дзуапп радта, стӕй-иу ӕй уӕд ахастой йӕ ног бинонтӕм. Скъӕфтой та ӕрмӕстдӕр хъӕды. Худӕг уӕм ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ уый се гъдау уыдис. Стыр бӕрӕгбоны рӕстӕг-иу ӕрыгӕттӕ тезгъо кӕнынмӕ ацыдысты хъӕдмӕ, стӕй-иу чызджы уырдыгӕй лӕппуйы хӕдзармӕ аскъӕфтой. Ази ӕмӕ Африкӕ дӕр фӕсте нӕ баззадысты. Африкӕйы бӕстӕты скъӕфт хонынц Укутвала. Лӕппуйы зӕрдӕмӕ цы чызг цӕуы, уый скъӕфын фӕнд куы скӕна, уӕд уал бафиды ирӕд. Чысыл фӕстӕдӕр та саразынц чындзӕхсӕв. Ныртӕккӕ цард фӕивта. Африкӕйӕ искӕй тыхӕй куы раскъӕфай, уӕд ахӕстоны балӕудзынӕ. Чи зоны, ӕмӕ дӕ цард уым арвитай. Эфиопи. Цымыдисаг ӕмӕ алӕмӕтаг бӕстӕ. Ам дӕр чызгыскъӕфын уӕлӕнгай ӕвӕрд хъуыддаг у. Бирӕ хатт-иу ирӕттӕ ныффыстой. Ӕрӕджы Эфиопийы паддзахад ацы хъуыддагмӕ бӕстонӕй ӕркаст ӕмӕ ныффидар кодта ног закъон. Ныр чызджы куы нӕ фӕнда мой кӕнын ӕмӕ йӕ лӕппу тыхӕй куы аскъӕфа, уӕд ахӕстоны 10 кӕнӕ 15 азы фӕбаддзӕн. Киргизи. Астӕуккаг Азийы паддзахад. Статистикӕмӕ гӕсгӕ ам бон 30 чызджы бӕрц аскъӕфынц, сӕ фылдӕрыл нырма 18 азы дӕр нӕма фӕцӕуы, афтӕмӕй. Бирӕтӕ худинагӕй тӕрсгӕйӕ полицийӕ кусджытӕм нӕ фехъусын кӕнынц. Хӕдӕгай барады тыххӕй. Закъонтӕ ӕххӕстӕй кӕм бафхӕрдзӕн чызг раскъӕфыны тыххӕй, уыцы дыууӕ регионы та сты Цӕцӕны ӕмӕ Мӕхъхъӕлы республикӕтӕ. Бокоты Карина, Каджаты Константин, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгыл-ын». Йӕ амонд нӕу. Цалынмӕ нын ӕрмӕг ӕвдыстой, уӕдмӕ мах ныхас кодтам, быцӕу бацыдыстӕм. Ӕцӕгӕйдӕр, алы бӕстӕты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис цыдӕр иудзинад, фӕлӕ ӕндӕр нӕхи кой кӕнӕм уӕддӕр, нӕ? Нӕхи уавӕртӕ нӕхи фаг сты мӕ уыдоныл дзурӕм. Ма райдыдтам уӕддӕр ирон чындзӕхсӕвы цы ӕгъдӕуттӕ ис, цӕмӕй фидауы уӕвгӕ та ирон чындзӕхсӕв? Бафидыдтой, къух райстой, чызгы хӕдзармӕ ӕрбакодтой, йӕ разӕй зарынц, афтӕ нӕ? Хӕдзар. Цыма ис уымӕй рӕсугъддӕр чындз йӕ ног къонайы сыхы хистӕр сылгоймӕгтӕн, хӕдзары кӕд ис хистӕр нана мӕ сын мыд куы райуара. Цыма ис уымӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ дыккаг райсом сӕумӕраджы сыст ӕмӕ дӕ сыхбӕсты кадджындӕр мӕ намысджындӕр, кӕд сыхы мидӕг ахӕм адӕм ис, уыдоны дуармӕ рамӕрз. Цыма ис уымӕй хуыздӕр, мӕ дӕм сӕумӕраджы сыхы сывӕллӕттӕ лидзынц, цыма нын чындзы лӕвӕрттӕ рбахаста, зӕгъгӕ. Цыма ис уымӕй хуыздӕр, дыккаг бон дӕм сыхы фсинтӕ цӕудзысты ӕмӕ уыдоны дӕр хъуамӕ истӕмӕй арӕвдауай ӕмӕ сӕ дӕхиуыл бабӕттай. Цыма ис уымӕй хуыздӕр афоныл ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уайсадындзинад уыдис. Уыцы фӕзилӕнтӕ абон цӕмӕндӕр цыдӕр фесты ӕмӕ нӕ нал хъӕуынц, ӕмӕ Йосы рӕсугъддзинӕдтӕ кӕд даргъ кодтой царды мидӕг, уӕд абон райсӕм ӕмӕ нӕ чындзӕхсӕв иу бон мӕнӕ цыма нӕ нӕ фӕстӕ исти лидзгӕ фӕкӕны, афтӕ иу бон ма саразӕм. Кӕдӕм ӕнӕуый дӕр цард цыбыртӕ у, ӕнӕуый дӕр кӕрӕдзи нал уынӕм, ӕнӕуый дӕр кӕрӕдзийӕн нал ӕгъдау кӕнӕм. Чындзӕхсӕв свӕййы хӕрыны бон. Уый тыххӕй ӕмӕ вӕййынц ансамбльтӕ, хуыздӕрмӕ фылдӕр равдисон, зӕгъгӕ, уый мӕнӕй цӕмӕй хуыздӕр у, мӕ дуне диссӕгтӕ скӕнынц. Ӕмӕ, зӕгъӕм, аидӕй ракафын фӕфӕнды, фӕлӕ йын фадат нӕ вӕййы, тыххӕй мӕ ансамбльтӕ йӕ ныфс нӕ фӕхӕссы. Науӕд та мӕнӕ зӕгъыс, цыма ис рӕсугъддӕр, цыма ис рӕсугъддӕр дӕ фӕрныг хӕдзармӕ дӕ куы бакӕной, ӕмӕ дӕ уым ӕцӕгӕй дӕр сафай рӕхысмӕ куы бакӕной. Иумӕйаг рӕхыс нӕ, мӕнӕ ресторан, ӕз ресторанты ныхмӕ нӕ дӕн, уый тыххӕй ма алкӕмӕн йӕхи фадат, чидӕр гыццыл фатеры цӕры, хӕдзар кӕрты нӕй, ӕмӕ уӕд сфӕуа, уый хорз у. Фӕлӕ кӕд сафайы рӕхыс, уӕд ӕрмӕстдӕр дӕхи сафайы рӕхыс хъуамӕ уа. Мыггаджы. Аслан куыд хъуыды кӕныс? Ладӕ, абон ирон адӕмы цы сафой зонут? Мӕнӕ ӕрдӕбон... Афансӕг нӕ рӕстӕг фӕкъаддӕр кӕны мӕ Бынтон цыбыртӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ, дам, уавӕртӕ нӕ амонынц, чындз кӕм ӕрлӕууа, уый нӕ амоны. Мӕгуыр йӕ бон ӕрбауа, чындз лӕугӕ кӕны, чырын та хуысгӕ кӕны. Ӕмӕ ныл мард куы рцӕуы, уӕд чырындзӕн куы ссарӕм бынат, нӕ? Уӕд чындзӕн лӕугӕ не ссардзыстӕм бынат. Чындзӕн лӕугӕ ссардзыстӕм, фӕлӕ мард куы рцӕуа, фарнхӕст чындӕуӕд, уӕддӕр та цы хист кӕм райдтам кӕнын рестораны, иуӕй дзы кувгӕ кӕнӕм, иннӕмӕй та дзы нӕ фырзивӕгӕй, зӕгъӕм. Кӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ нӕ бӕззынц, кӕнӕ нӕхӕдӕг нӕ бӕззӕм. Сыхагӕн нӕ? Кӕнӕ та о, раст зӕгъыс, ӕмӕ нӕ мардӕн дӕр, нӕ цинӕн дӕр нӕ боны ӕгъдау раттын нал у. Мӕ Европӕйы ӕнӕуынон чи сты, уыдон нӕхимӕ райстам. Мӕ мӕнӕ ӕзнон нӕ фыдӕлтӕ цӕсты гагуыйау кӕй хъахъхъӕдтой, йӕ хорз ӕгъдӕуттыл нӕ зӕвӕттӕй ныллӕууыдыстӕм ӕмӕ райстам цыдӕртӕ. А нам неудобно. Что такое неудобно? Бафыдӕбон кӕнын, балӕггад кӕнын, уымӕй хуыздӕр ма цы хъуамӕ уа? Иу бон йеддӕмӕ нӕу фыдӕбон дӕр, иу бон йеддӕмӕ нӕу лӕггад дӕр. Валера, дӕуӕн ис алы фадат. Дӕуӕн ис фадат рестораны скӕнын чындзӕхсӕв дӕр. Нӕ ис дын фондз хъӕбулы, нӕ? Нӕрӕдей? Уыдон рахъомыл уыдзысты чидӕр йӕ фӕрныг хӕдзармӕ ацӕудзӕн, дӕумӕ чидӕр ӕрбакъахдзӕф кӕндзӕн. Ды кӕм кӕндзынӕ дӕ уӕ чындзӕхсӕвтӕ кӕм кӕндзыстут? Ирыстоны мӕнӕн мӕ уавӕртӕ алчидӕр зоны. Кӕм сӕ скӕнон, уый дӕр зоныс. Фӕлӕ иу бон афтӕ бакодтон, мӕнӕ рӕджыты Джызӕлы дӕр иу ӕрцардыстӕм, зӕгъгӕ, уым хӕдзар скодтон. Ӕмӕ хайразмӕ загътон, зӕн тӕхуды зӕнхи ацы кӕрты дзӕбӕх иу ирон чындзӕхсӕв. Ӕмӕ мӕм кӕсынц, ныр цӕгдӕр, дам, ам скӕнис, цӕуылнӕ скӕнин? Мӕ, дам, уыйбӕрц хиуӕттӕ, уыйбӕрц къабӕзтӕ, уыйбӕрц ӕмбӕлттӕ кӕм бацӕудзысты, бацӕудзысты, Жанери уымӕй рӕсугъддӕр цы ис, ӕмӕ йӕ долы хӕдзарӕй ракодтой, сарайы бынмӕ йӕ хистӕртӕм бакодтой. Уымӕй рӕсугъддӕр хъуамӕ цы уа, уымӕй адджындӕр хъуамӕ цы уа, дӕ къонайы йӕ ракӕн ӕмӕ йӕ дӕ къонайӕ хистӕртӕ кувгӕйӕ, кӕстӕртӕ amenгӕнгӕйӕ, мӕнӕ диссаг, алцы хцайыл баргӕ нӕу, алцы баргӕ у мӕнмӕ гӕсгӕ абон ӕхцайӕ вазыгджындӕр у уды сконд, адӕймагдзинад ӕмӕ зӕрдӕхӕлардзинад. Уыдӕттӕ куы уа, уӕд алцыдӕр саразӕн и. Раст зӕгъыс. Уӕдӕ куыд дӕм кӕсы, заманай кӕронбӕттӕны нӕ рауадис? Бӕргӕ ма ныхас кӕниккам, фӕлӕ ныр рӕстӕг нал и. Режиссер нӕм дзуры, рӕстӕг, рӕстӕг. Кӕд ма ды цыбырӕй исты уыд? Цы мӕ фӕнды цыбырӕй зӕгъын? Цыбыртӕй ӕрмӕстдӕр зӕгъӕн ис хӕрзбон, дӕргъвӕтинӕй та нӕ ног фембӕлд. Рӕсугъдӕй сарӕхстай, фӕлӕ ахӕм... Ахӕм цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ рауад нӕ ныхас, фӕлӕ райдиан цӕмӕй ис, уым кӕронӕн дӕр ӕнӕуӕвгӕ нӕй ӕрцыд хӕрзизӕр зӕгъын рӕстӕг дӕр ӕмӕ йын зӕгъӕм. Фӕлӕ уал цыбыр хатдзӕг нӕ равдыстай. Чындзӕхсӕвы бон лӕппу йӕ хӕдзармӕ нӕ цыд, ӕфсӕрмы кодта. Хӕдзары фӕзын, зӕгъгӕ, уӕд уый нымад уыди къӕйныхдзинадыл. Йӕхи ӕмбӕхста йӕ къухылхӕцӕджы хӕдзары, уырдӕм ӕм цыдысты йе мбӕлттӕ, уырдӕм ын хуынтӕ хастой. Уӕдӕ чындзы къуым та у рӕбинаг бынаты хицауы къуым. Чындзы разӕй дзы хъуамӕ мачи рлӕууа ӕмӕ сӕудӕджеры хабӕрттӕ ма араза. Уыдон сты нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, нӕ абоны царды хабӕрттимӕ та уӕ зонгӕ кӕндзысты Информацион редакцийы кусджытӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ хӕрзизӕр ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут, ӕнӕмаст рӕстӕджытӕ уыл кӕнӕд. Цардом йӕ мидбылты худӕд нӕ ног фембӕлдмӕ.